Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, махкахой, вежарий, йижарий. Тахана хаза нохчийн маттахь голосовой чат яй вай. Масийтта сахьтехь тахана цхьаьна дуьйцуш, олуш Ӏийр ду вай, Дала мукъалахь. Вистхилла лууш верг. Окху канал тӀера чуйиллина йолу тӀехьажарг царна шу вала, микрофон летта хир ю. Вистхила йиш йоцург, я бот тӀе, я хӀокху каналан, я важа оьрсийн маттахь йолу каналан цига форма обратной связи ю-кх, цу лахахь ду, я цига чу гӀо шайн хаттар хьадаийта, дӀа а дешна, жоп лур ду вай, Дала мукъалахь. Тумсо, тема бохург хӀун ду нохчийн маттахь? Тема боху дош муха олу? Тема аьлла дош нохчийн маттахь карийна дац. Нохчийн маттахь, нохчийн дошамаш чохь и дош дац вай. Цундела иза цхьацца кхечу дешнашца я контексте хьаьжжина, я чулацам эр ду цунах, я дийца лерина дерг эр ду цунах. Вуьшта ша дош суна карийна дац цхьаннахь. Валлахь, кхул хьалха юкъадаккха деза, да? И юкъадаккха дезар иза цхьа векалш хила ма беза цигахь, цхьа хьакъ долуш болу нах буй, и дешнаш юкъадохуш болу. Цу тӀехь цхьа белхаш бу-кх бан безаш наха дон. Цундела суна хезна, цхьацца наха иштта шайгара цхьацца дешнаш юкъадоху. Амма цхьа вай нахана юкъахь, къомана юкъахь дӀа ца дуьйду и дешнаш, тӀе ца лоцу наха. Цунна цхьа массара а харжам бина, цхьа Ӏелам нах бац оцу мотт хьокъехь, Ӏилма долуш болу нах. Цара юкъадаьккхича массара а цхьа барт хилла хӀума хилча тӀаккха тӀелоцур дара иза наха. Цо ма ца хеза, Мухьаммад Салахьс придумать дина долу кийча дацара, и санна цхьацца дош придумать дийр ду-кх. Чо а элира-кх. Вай дайшкара хьадогӀуш цхьа кийча ду, ас хӀинца иза придумать дина ду, аьлла. Суна иштта гина цхьацца попытка яц, вай нах шайгара цхьацца дешнаш, масала, истори дош юкъадаккха цхьа попытка йо, йина-кх. ТӀаккха и тема доша, цунна цхьа попытка йина. Амма и дӀа ца дуьйду-кх иза, наха тӀе ца лоцу иза, хӀунда аьлча цхьана стаго деш дерг, цхьана стаго деш волу, цунна реза ца хуьлуш берш дукха хир бу. Иштта цхьа вовшах кхетта, цхьа урхалла иза елхьара, цхьа наха тешам белла, къомо тешам белла, векал бина. Цара и деш далахь, тӀаккха къомо тӀелоцур дара. Иштта цхьацца дешнаш ду вай, бакъдерг дийцича, вайна юкъадаха дезаш дешнаш. ХӀинца истори аьлла хьокъехь долу тарихь дош дуй ахь дуьйцург? Тарихь иза вай дош ма дац, тарихь иза Ӏарбой дош ду, амма цхьа вай дош ду аьлла, маргӀал аьлла, цхьа юкъадаьккхина и. Амма шу хӀинца нохчий, оьрсийн маттахь дошам, да, муьлхха долу дошамаш хьаэца. Цу чу хьаьжча цигахь дац-кх и дош, история, история, история аьлла ду нохчийн маттахь. Иштта ша ма-дарра ду и дош. Дин агӀо, массо а мотт агӀо, массо а хӀума дӀа ца догӀуьйтуш дерг вай маьрша ца хилар ду, маьрша пачхьалкх ца хилар. Ду, коьртадерг-м иза ду, амма и бакъдерг дийцича, вуьшта цу хӀуманна цхьа бала болуш, оцу ахь болу и Делан мостагӀий, жимма оцу нохчийн маттаца бала болуш балахьара, иштта а далур долуш хӀума дара иза. ХӀунда аьлча и нохчийн мотт тӀехь къахьоьгуш болу наха, цара вай муьлххачу хьолехь хилча къахьоьгур дара. И дешнаш юкъе догӀур дара, оцу нохчийн мотт тӀехь къахьоьгур дара, болх бийр бара. Бала ца хилар ду-кх оцу цӀахь болу Делан мостагӀчийн. Юкъе даш, Коля, дуьйна дӀа юкъадаьхча, баккхийчара тӀе ца лацахь, тӀекхуьуш чкъор дуьйцур ма барий нийса. ХӀокху чат чу цхьа билгалдаьккхина де, я хан хӀума юй вай? Я цхьа дагадеанчу хенахь еш ю вай? Дагадеанчу хенахь, аьтту баьллачу хенахь еш ю. Чурхи олуш хезна суна. И чурхи иза юкъадаьккхина цхьа дош ду иза. Дошам чохь карор долуш дош дац иза. Тарих аьлла хезна суна, истори, къоман тарих. Иза и тарих, тарих алара, истори дош ца леладо, Ӏарбой дош. Тарих олий леладо цхьаболчара. Амма нохчийн дош дац иза. Я и тарих дац, я и маргӀал, маргӀалам дош ду вайна, маргӀал. Но цхьа помидор дона, маргӀал яла олакх. Амма и истори маргӀал ю аьлла, иза цхьацца наха шайгара и дош вайн юкъе даккха гӀерташ, цхьа попытка ю уьш еш. Амма оцу дошам чу хьаьжча цигахь карош дерг история, история ю, тема, тема ю. Вай вешан дош ца карийна. Салам алейкум. И тема аьлла долу дош дика деза аьлла хета суна, хӀунда аьлча цхьа культовый дош ду и. Тема и давай бахара. ХӀа, цхьа тема дӀадаккха. ХӀу иза дика хир дац. Цхьа тема ю тӀеяйеш, цхьа тема йой вай. Лелаш ма ду иза. Цхьа культ ма ю иза, дош царна дӀалелаш. Да, да, движение олуш долу дош ду. Движение аьлла ца оьшу, движение гӀазкхи дош ду, тема. Цхьа система, движение бохуш. Дуьйцу. Вана, Мухьаммад Салахь, Маккаьла уьш ма бац чу. Яккхий приходчу нах. Машина вуьйцуш волуш. Эта чу кхоьссина видео ю, цхьа уггар самукъане. Чак аьлла язйина, церан муха язйина, даг ца догӀуш. И чекх яьлла, цуьнга ладоьгӀуш, и масала, самукъане хуьлу. ЧӀогӀа иза гураш. Тумсо, и Кадыров бераш хьафизаллах лаьцна кхин цхьа а жоп ца деа церан? Йиш язар церан цхьа жоьпаш долу веана. И цхьа Джонс бохуш цхьа накъост вара, церан хьошалла. Джон Джонс. Оцуьнан царна, цунна хьошалла деш, ну, уьш бара уьш. Ва оцуьнга оцу хьошаллига хьоьжуш ду, эхь хеташ Ӏийра со дац. Ма доккха хӀума ду иза. Цхьа маймал санна. Гинчу цкъа а ца гина долу маймал гича муха хир дара цхьа? Цец буьйлуш. Ша верг цуьнан царна спарринг шен гӀерташ, цхьа буйнаш леста беш, ша верг спортсмен верг, воцург. Я АллахӀ, цунна оцу накъостана шена цхьа лууш хир ма дац и хӀоранна, и буйнаш леста бай, и схваткаш яй, Кадыровца йи цо и, цунна кӀантаца йи цо и, дон, Чимаевца йи цо иза. Юха цхьа муьлхха тӀехволург, воьдург, вогӀург, цуьнан царна цхьа битва взглядов хир, юха цхьа вай зудабераш лелочунна тӀаьхьа ца кхуьу со, дон. Цунна юххе а хуьттуш, и сарча дохуш, шайн Инстаграм чу а кхуьйсуш, и маса дуьйна ду вайн юкъахь и хӀума лартӀехь? ХӀинца хӀун мотт деза, масала, цунна дена, цунна вешина оцу йоӀа? Цунна Инстаграм агӀон тӀехь оцу накъостий царна цхьаьна даьккхина цу шина сурт кху чу диллина гича, хӀун ойла кхоллаяла еза? Делахь хьажа, сан йоӀ дон, маша АллахӀ, веана волу дон оцу Джонс царна дон, сурт даккхар нисделира цунна, амма боккха делан хетна бу хӀокхунна хилларг аьлла, мотт деза. Ма йохка бу-кх тхуна дон, тхан хӀуна, тхан тайпана, тхан юртана ма йохка хили. Тхан дон йоӀ ву Джонс царна сурт даьккхина. Иштта реакция хила еза цу хӀуманна. Масийтта сурт и нисвелла-кх со тахана. Цхьаьна йоӀ ша цхьаъ цуьнца дӀа а хӀуттий даьккхина долу сурташ тӀе а нисвелла со. Юха кхин а цхьаъ дон, цхьа Чимаев хуьлийла, я цхьа кхин верг хуьлийла, иза дон, цаьрца царна кхин кхоалгӀа вайнаг волуш, иштта цхьаьна даьккхина сурташ тӀе а нисвелла со. Иза муха ду, муха кхета веза цунах? Муха реакция хила еза цунах? Да ладно, дуьххьара хуьлуш хӀума дац. И цхьа пиццаш, и цхьа Делах йолу хӀумаш. Уггар цхьа дехха хӀумаш цига еттачи церан, ас куьг ма лецира, хӀокхуьнан ма лецира, ког ма лецира бохуш. Эццахь лелаш ма ю уьш нахала. Тумсо, Джон Джонс ма ву и? О, Джон Джонсах эхь хийти суна, валлахӀи хийти, ну, ша верг, цхьа гиниш веана волу стаг, цхьа хьошалла дайш цунна, лар тӀе тӀе мукъане лацийша иза. Ша верг цуьнан царна цхьа схваткаш, цхьа дебилаш санна дац хьуна цунна тӀебетталуш. Вай иштта то ши ринг тӀехь, ца хаьа суна хӀинца леташ ву вац ши, леттаг лата а летта, йоккхуш ерг хьа а яьккхина ши, и шу царна цига лета веана ма вац иза. Хьошалла веанехь, аса хьошалла дайша. Аса нохчий васт, нохчий дон культура, хӀума, Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх дӀагайти, аса жижигал хӀума яй. Жижигал-м кхаллера хьуна цаьрца. БӀаьргал, юьзангалнаш, да, са. Жижигалан чӀогӀа реза вара. Тумсо, а цхьа хӀуманна тидам бира ахь, цо Кадырове царна эца тасалуш видео тӀехь. Цхьа гола ойкъу цо, Кадырович, цхьа лаьцна волуш. И шен гола ма айъинехь цунна и гай агӀора ойуш ю-кх цо и гола цунна. Кадыров цхьа эга а веш, цхьа реакция яц, на автомате эр ду-кх вай, и хуьлуш гира хьуна цунна цигахь шен цхьа ду цунна эца гай тӀехь. Цхьа туху велар-кх иза, эго волавелар-кх эца меттехь. Мешок эккхина кхерабелла хир ву, и тӀетесна. Тера ду цхьаъ ю цунна цигахь. Билггал цхьа и гай агӀора цхьа йолчунах тера ду-кх цунна, ца хаьа суна мешок юй хӀу юй, амма цо гола айча дац, цхьа га а гуш, цхьа автоматически цхьа гина ю хьайна цхьа чов хилча, чов уллехь цхьа хьайна цхьа хӀума еача, цхьа тогӀа лой, цхьа тамашийна хьан дегӀо хьуна хьайна а ца хууш, цхьа рефлекс олу цунах гӀаьскхи маттахь, цхьа реакция хуьлу-кх хьан эцу хӀуманна. Ларйо-кх ахь и меттиг, иштта реакция йира-кх цо шен, цхьа рефлекс. И кхин эцу видео тӀехь тидам хьанна тӀе бахийтинера ас, Джон Джонсон иштта Кадыров царна мула йила веза ца хаьара цунна. Цундела цхьа вортан тӀера хьа а лаьцна, цхьа белший, голий хӀума а ойуш. Цо Чимаев цхьа в курс дела вести винчунах тера дац иза. Цхьа жимма цхьа дийца а дийца, муха хила веза ша, цхьа кӀеса санна цунна хьалха текха веза ца кхетта и Джон Джонсон. Зато дан шеф аьлла деза, мамин ирун цаьрца. Шайца американский публик юкъахь цхьа хейт волавеллачунах тера ду цунна. Ас комментариш, ас посташ йо цунна, чукхуьйсуш. Цигахь, ша иштта тӀевахана ву, чӀогӀа дика са гуш, шега хӀума а ма дийца бохуш. Хьагуш со тӀехь цхьа реза боцучунах тера ду цунна. Тумсо схьахуьйту. Вайна юкъахь маца дуьйна мегаш ду, вайна тӀе схьадолу хӀума дӀа са а. Аш цунах тера догӀуш сан хаттар ду, интерес яра суна чӀогӀа. ХӀинца дас шен бер, шен дена хьалха, я деваша хуьлийла цунна хьалха и бер хьастар. ХӀинца тхан кехаташкахь цара иштта нормально хеттам дац. Цхьаболчара деш гина-кх суна иза. Шен бер хьоста-кх шен дена, шен девешина хьалха. Иза соьга хаьттича, гӀиллакхехь хӀума ца хета суна иза. Иштта в основе своей муха ду теша цунах дерг, ма хайтийша. Ши бер, шен дена, девешина хьалха ши бер хьосташ верг. Муьлха бер дац иза дона. Шен вешин бер, масала, кхидолу берам хьаста йиш йолуш ма дуй. Амма и ши бер шен дена, шен девешина, баккхийчарна хьалха хьосташ чунна а хаьа, нохчийн гӀиллакхехь иза догӀуш доций. Вай Ӏадатехь и хӀума леладеш ца хиллий. Амма цхьа шай церан чохь, цхьа магитниг шай чохь леладеш хир ду цара. Амма и леладеш хилча а цхьа, хӀара вай гӀиллакхехь догӀуш ду аьлла, лелош хир ду аьлла, ца хета суна цара иза. Иза оцунах тера хӀума ду и цхьа йоӀ маре веача, ца догӀу шуна, шен йоӀаца гӀабали йоӀана лаьтташ йолу шен йоӀ царна сурт даьккхинера дас. Я видео яра иза, сурт яра иза. ТӀаккха цу тӀехула оха Кадыровхара цхьа йоккха дона, митинг йина, оцу митингехь и накъост емал веш цхьа хӀуманаш леладира. Масала, цу накъостана а ма хаьара, и вай гӀиллакхехь доций. И вай гӀиллакхехь ду аьлла деш ма дацара иза. Амма царна церан шайн доьзалехь мегаш хилла-кх и, оцу гӀиллакхе боьхна шайн доьзалехь. Цундела цхьаберш, цхьаболчеран хуьлу и хӀума. КӀанто шен да, масала, марволлар, шен деца видео яккхар, иза ма дац и вай гӀиллакхехь догӀуш. Амма цхьаболчара до иза, масала. Амма вай гӀиллакхехь догӀуш ду иза, иштта хила деза аьлла деш ца гина суна, иштта дечо, нагахь санна цо иштта и ду бахахь, цо цхьа бух охьабилла безар бу. ХӀунда аьлча иза вай нохчийн къоман йолу, Нохчийчоьнан муьлхха йолу кӀоштахь бехаш болу нах, церан тайп, церан диалект, цхьана хӀуманца догӀуш доцуш массо а меттехь цхьаьна терра лелийна гӀиллакхаш ду уьш. ХӀинца цхьадолу хӀуманна тӀехь, масала, ала там бу, хӀан, тхо долчохь иштта ду иза, тхан агӀорахь иштта хуьлу. Иза доцу цхьа кӀезиг хӀуманаш хуьлу-кх, цхьа башхалла йолуш. Масала, малхбузехь, малхбузера тайпанаш шайн агӀор леладо цхьадолу хӀума, малхбале болчара кхечу агӀор леладо. Амма иштта долу хӀума дена хьалхахь шен бен ца хьастар, йоӀ маре йоьдуш гӀабали йон шен дена хьалхахь ца хӀоттар, гучу ца ялар, ялош волу, зуда ялош волу кӀант шен тойнехь дена баккхийчарна хьалха иза ца хьийзар, иштта долу хӀума вай йолу Нохчийчохь долу гӀиллакх, Ӏадат ду иза. ХӀинца боцчу къаьстера сан цхьа видео, тидам ца деш йиснехь, тхайна ца хеттийтинехь, хан дийс, цхьа деш къамел дара. Ша чу къаьстина цо видео. Хьалха а дина ша, хӀинца а деш ду ша. Майра къамел бохуш. Хьажийра хьуна цу видео. И хӀун видео ю ала, тӀехь хӀун видео ю иза? Цу хьалхалера цхьа шира видео ю. 99-й год дара маца, цхьа видео тӀе хиъна. А мила ву и? Хамбиев Мухьаммад. ХӀа, хӀа. ТӀаккха? Цхьа Ичкери йолчу хенахь, церан кхийти со, кхийти со, хӀун видео ю, кхетта со, хӀун ду цигахь? ХӀун хаттар ду цуьнца дерг деза? Хьажийра цуьнга аьлла бара сан видео, цу хенахь дина ша майра къамел, хӀинца да ша хӀинца деш долу къамел цу хенахь дина ша бохуш, къамел деш вара. Что, ваьлла хийтира цу видео, цхьа пайде хӀума хийтира, хӀунда аьлча цунах вистхила. Ца гуш йисна те боху. Цхьа пайде. Дера ца йисна видео, гина ю, амма цига кхин цхьа. Валлахь, суна ца хуу, хаттарах ца кхийти со, но оцу видеох лаьцна хӀун хаттар ду, и бакъ йолу видео ю иза, бакъ дина къамел ду иза, и хаттар далахь гуш ма ду. Вот, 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 вайн цу де дала ваьлча, вари со. Ага, ю, бакъ видео ю. Цу хенахь иштта къамел дан проблема ма ца хилла, хьал хӀинца санна Ӏедало ду, ахь ца шах лаьцна аьлча, дӀа а вуьгий, ток ечу шиша тӀе хийшош хӀумаш лела ма ца дина цу хенахь. Вот, Хамбиев воцург дон милла а виста а хуьлуш. Хамбиевс сам изий бен ца аьлла, Радуевс дон оцу гӀала юкъе дӀа а хӀуттий митинг чорах, Масхадов дон легитимный вац, дӀаваккха бохуш. Цхьа хӀума ца дора, кхин цунна ца дора, я оцу митингехь дакъалоцучарна ца дора. Цундела и видео чу кхоьссинера аьлла цо цхьа а цец ца ваьккхина. Дот, майра миша баккха. Мухьаммад цу хенахь хӀинца. Дела, и майралла делахь цу хенахь массаьргахь хилла хьуна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Тумса, кхуза партиях лаьцна яйтина суна массийтанзар йоккха сообщение цхьанна оцу. ТӀаккха цу юкъе хаттарш хьадехича, в общем, парти йола болх бан маца йолур ю, тӀаккха почему не работает как положено, где офис партии бах, взносы какие будут бах, какие шаги предлагает партия. Парти офис хӀара ю. ХӀокху метта чохь приёмный ю, но шайга хӀокху чохь ю. Парти болх беш хӀунда яц, хӀара бац болх, парти болх бу хӀара. ХӀора кӀирнахь вовшах кхеташ болх беш ду-кх вай. Кхин вай кхуза дан хӀума дац. Кхин вайга дойтуш хӀума дац кхузахь. Кхин шовкъ совнах хӀума вайга дайтахь, иза а дийр ду вай, Дала мукъ лахь, цхьа чун даккхий хӀуманаш дац вай карахь. ТӀаккха взносаш, но цхьа чун цхьа а взносаш я оьшуш дац. И хӀума деш дац вай, иза нагахь санна вай дӀадоладахь, тӀаккха вай дӀакхайкхор ду, и муха кху дан деза дуьйцур ду. Цкъачунна хӀумма цхьа взнос оьшуш дац. Ассаламу алейкум. Тумсо, и взнос хӀума еш хилла, Мамад-Салахьига бурхьа йоьллур ю? Ва алейкум ассалам, и Мухьаммад-Салахь, и бан иштта массарна хууш ю дагахь Европера. Мархош. Де цунна хьахийтарехь, и сбор аьлча, и взнос йо аьлла, мел чӀогӀа реквизиташ вахьаеккхахь, наха по инерции цунна и бан тӀе дӀатуьсур ду иза. Реквизиташ веш яц бо? Цунна цига хӀума яла а ма ца елара, цхьа 7000 бен деллий цунна? Цхьаммо ца дира бо? Цхьаммо 1800 дайтара, вукхо 3000. Ца дира. ХӀу ю, цхьа 7000 бен деллий цунна? Тумсо, оцу блог нийса хийтар ю хьан личка ваийтинчу. ЧӀогӀа нийса деш къамел дара хьуна, дара? Дара. Кадыров. Петушах, Петушах. Логопед, переводчик, саг вац, со дуьйцун тӀехь, вообще дӀабелла цунна хӀинца. Прямой трансляция муха йийр те? Оцу прямой трансляция, кстати, гиний шуна, хӀинца и билгал ца даьккхина моьтту суна цара, хӀинца тӀаьххьара собар дилаш. ТӀаьххьара чу кхоьссинчуьнга. ТӀаьххьарчохь пишите нам на различные мессенджеры. ХӀаъ, на различные мессенджеры яздина. Амма билгалам ца даьккхина, ца даьккхиний кхара. Уважаемый Республика, пятницу 25, ага, билгал даьккхина. 28 ноября. 6 даьлча сарахь хир ю бах прямой эфир. А, не, хӀара Кадыровнаг ма яц, собар де, хӀара Кадыровнаг яц. Не, ас цигахь дуьйцург ю цара, и WhatsApp ца язъян ма дара ас хьуна. Кхетий со, кхетий, и да, сом и билгал даьккхиний тийша цара тера аьлла, хӀара-м до Тумхаджиевнаг ю. И Кадырови, и прямой, и хӀу ю иза. И пресс-конференция хин йолу де билгал доккхуш дац-кх. Видать, иза мац могуш хир ву ду. Ца хаьа царна. Мац йилур ю. Хьадаийта бах, хаттарш хьадаийта, кечамаш бу бах шаьш беш, амма мац йийр ю ца бах. Цига, скорее всего, Давудов ваха муьлш ву. Шийла кхаъ эцна бах, я Дела, тахана дӀавели вай паччахь аьлла. Оцу Джон Джонса царна цхьа видео тӀехь гиний хьуна, сбоку дӀавирзинчу хенахь, цхьа квадратный йолуш, цхьа хӀума ю цунна чу хетахь волуш, хӀу яла. Видео тӀехь чӀогӀа дика гуш ю. Дика вац иза, ну. Цунна, вообще, цунна уьш пал бацара, и Джонс, и ца Джонс, и ца, вовшах ветта вали, цунна де дац, цунна могушалла яц, цхьа а дегӀа чохь гӀора дац, настроение яц. Шен цхьанхьа садоӀу. Свобода слова нохчийн маттахь муха олу? Так, свобода слова нохчийн маттахь муха эр ду? А, дуьйцу, шен луъург хилар ас бохучун жоп муха эр санна, цо Ӏаддитина хаттар ма де. Деш маршо. Хир ду-кх иза, хьан хетарехь? Дешан маршо. Мухьаммад Салахь, сан дика дара цуьнан жоп дийзира. Баккхийчу нехан кицаш хӀумаш а дика дойуш вара. А свобода совести? И совесть дош ду, иза цунна гоч дан ма дац, цунна я ингалс матта дац, я нохчийн матта дац цунна. Цундела цкъа кхин дош дийзар ду цигахь. Conscious дац английский маттахь перевод? Синкхетам аьлча, улле хир дуй теша? Цкъа кхин дош лаха дийзар ду-кх тхуна, и совесть цунна нис гоч дан а дац. И оьрсийн цхьа дош ду иза, ну, оьрсийн маттахь кхийда цунах, амма ингалс матта ца дало-кх цунна, нис гоч ца дало-кх. Макфо ло бахара иза. Тумсо, юкъера ма велара, цхьа жоп лу ша. Маца хӀиттий? ХӀа, оцу и марш, свобода слова муха хир ду нохчийн маттахь, юкъера ваьккхира кхо цхьа дуьйцуш. А, ну, так ца Рамзан состояние уьш ца хилар дуьйцуш. Иза доцу дом престарелых яц, ну, цига дӀа а вахийтина шен йисан йолу хан цигахь паргӀат яккхийта езара цуьнга баккхийчу нахана юкъахь. Салахь Межиевс нагахь ван а вохуш, цхьа молла тума а оьшуш, цхьа хьийза а ца веш, ну, стресс хӀума а ца еш. Со ма Салахь кхайкхаш ву со Новый год. Молла тума а оьшуш, даздан дагахь ву со. Молла дийшар чӀогӀа дика ду боху. Маршонан аз, свобода слова. Аз боху, иза голос боху ду. Да, маршонан аз аьлча голос свободы хир ду и. Свобода слова иза цунна цхьа нисгоча дешан маршо. Дешнийн маршо хир ю иза. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тумсо, дешан бакъо хир дуй цу юкъа догӀуш? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Бакъо иза нохчийн маттахь право. Оьрсийн маттахь гочдича право ду иза. Право на слово санна хуьлу иза. Ну, иштта, и чулацам бина, иштта ала мегар ду иза, мелла. ХӀинца иштта долу дешнаш цхьа нисса гоч а ца деш, жима кхечу агӀор хила а мега вай маттахь, нийсо. Ас бохург ма деш маршо олучула, деш бакъо. И нисса цунна гоч дацахь а, амма шен чулацам и нийсо хила мега, деш бакъо аьлча, вай муха, вай кхийта цунна, цунна и хӀун бохург ду. И дош ала бакъо хилар бохург ма дуй вай. Бакъо, дош ала бакъо юй сан, масала, бакъо ю хьуна аьлла. ДӀалуш тӀаккха и бакъо ялар, иза ма дуй и маршо ду. Иштта нийсо хила а мега иза. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хасанах хӀума дуьйцу, брат? Кхин хӀума да, керла хӀума дац. Могуш а ву, маьрша а ву. Иштта кхин керла хӀума дац. Дика ду, дика ду, алхьамдулиллах. Йоккха чохь Хьусайн Джамбетов аьлла, шу боккъал волу Джамбетов вуй и, во? И мукъане вуй те? ХӀан, вац. Навряд. Фейк вуй. Джамбетов ма вацара цхьана Джон Джонсаца тасалуш. Шайн сахьт хӀума а гойтуш, цхьа жима вистхилийта веш ма хилира шен. 100%, брат. И керла юкъа долуш долу дешнаш тӀе ца лоцу и ларахь, вай тӀелаца йиш йолуш дац тӀаккха и дешнаш. ТӀелаца йиш йолуш ма дара иза, амма и тӀе ца лацар, и ма дуй иза, и массара а цхьа барт хилла, тӀе ца лоцу иза. ХӀунда аьлча цхьамма хьуний, суний, масала, цхьа авторитет ву иза, и стаг, цо цхьа дош юкъа доккху. Вайшиммо тӀелоцу иза. Амма вайшиммо тӀелацарх кхечарна авторитет вац иза, цара ца лоцу, кхин верг реза ца хуьлу, и хӀун дош ду, и мичара даьлла, и хӀунда, хӀара мила ву, и дош юкъа даккхор. Массара а тӀе ца лоцу, ас бохург вай массара а тӀелоцур долуш, къам юкъахь дӀагӀур долуш. Цхьа наха цхьа тешам белла, цхьа векал бинчу наха, цхьа Ӏеламчу наха дан дезаш хӀума ду-кх иза, оцу мотт тӀехь Ӏелам нах буьйцу ас дона. Ӏилмангахь ца буьйцу. Филологаш, лингвисташ дона, цара бан безаш болх бу-кх и. Иштта асий, ахьий тӀелацарх чекхдер дац иза дона, хӀунда аьлча цхьана стаг юкъе яьккхина а йоцуш, хӀара латин абат, вай къоман, вай пачхьалкхо юкъе яьккхина абат ю хӀара. ХӀокху, хӀара абат яц-кх вай тӀелоцуш. Тахана хӀара оха тхай, хӀара партий цӀарах йолу хӀокху канал тӀехь лелош ю иза. И абат. Кхин мила кхин хьалелош гина шуна иза, масала. Дешнаш муха лоцур долу къоман тӀе? ХӀокху чохь болчаьрга, кхуза Европехь нагахь санна, Германехь волуш, цхьа кхечу пачхьалкхехь Ӏаш велахь, шу долччехь, цхьаьний иштта тусалий шуна, радар гойтучул цхьацца приложенеш ца хуьлу, и приложенеш лело ца мега олуш. Германехь штраф а ю, нагахь санна полицис хьо саца а вина, хьан телефон тӀехь, масалан, я хьоьгахь цхьа, хӀу ю иза, цхьа навигатор ялахь, и гойтуш, я цхьа кхин устройство эр ду-кх вай хьоьгахь цхьа ялахь, гӀуллакх ду кхузахь. И гучуяьлча лело мегаш яц-кх иза. Гуттар тамашийна хӀума ду, кху Германехь чӀогӀа Ӏовдал ма хийца суна. Цхьа кхин пачхьалкхашкахь цхьа хезна дац суна иза. Цхьана меттехь дуй и кхин? Цхьаьний хезий шуна шаьш долчохь иштта хӀума? Явно цхьа дикий хӀума ма ду. Навигатор кхаьчна деза хуьлу. Нахана юкъахь дуьйцуш хезна, амма иштта тоьхнарг баккъал гина саг а ма вац. 75 евро штраф и, юха цхьа пункташ царна йолу система ю кху Германехь. Цхьа пункт Фленсбурге ю-кх, нагахь санна цара иза гуча а яьлла, и гӀуда тохахь. А Австрехь ду боху иза низам. Waze бохуш навигатор чохь гойту боху камераш. Иза хилча туху штраф. Беда а яц и Waze ялахь, я кхузахь Германехь Blitzer, Blitzer.de олуш ю моьтту. Тайп-тайпана ю и шорта приложенеш цхьацца. ХӀу иза, и цхьацца устройстваш хьайн машен чу, масалан, чу хӀоттош, я навигатор оьцу ахь, масалан, оцу навигаторо гойту хьуна, шен оцу, и камераш гойтуш навигаторш ма хуьлу юхкуш. ХӀуъу и ялахь беда а дац нагахь санна, цо и радар, контроль, масалан, Ӏедал гойтуш ю, иза кхачаме ю-кх царна штраф туха. Низамехь иштта ду-кх церан язйина, иза билгалдаьккхина ду-кх иштта. Ассаламу алейкум, Абдул-Хьалим тайпана мила хилла хаьий хьуна? Ва алейкум ассалам. Абдул-Хьалим дишни вара олуш хезна-кх суна тайпана. Дала декъал войла иза. Тумсо, хьо шарӀе кхайкхина гиний хьуна? Гина суна. Амма со кхин хӀун аьлла кхайкхина ву, исковый ву иза, заявление яц, имца гина суна боху дийча. ХӀун бехк бу суна тӀебуьллуш берг ду хьуна. Сен тӀе гӀо кхойкхуш ву. Цхьа повестка ма яц суна еана, кхеле дӀакхойкхуш. Цундела собар деш ладугӀуш Ӏаш ву-кх со. Хьакхочург хир ю-кх. Кхеле кхойкхучу хенахь хаза ву иза. ХӀара бехк бу хьуна тӀебуьллуш олий, хаза исковый заявление копия яц хьоьга йоуьйту. Хьайн копия йиша а йоьший, йо цул тӀаьхьа дуьхьал хьайн ала хӀума далахь ала олуш, иштта хуьлура иза. Цхьа тамашийна кхайкхина со хӀинца кхайкхинчо. Дела, и шаркъе кхайкхар, и цхьа кхелаца долу хӀума дац, шаркъе кхойкхо, шаркъе вала бохуш хӀума цхьа чӀогӀа атта даьлча санна, цхьа атта даьккхинчу санна хета суна тӀаьхьарчу хенахь. Цхьа ама бахар, и цхьа и иск, и цхьа претензи, цхьа хӀу ю, цхьа билгалъяккха ма еза иза. Масалан, нагахь санна хьо цхьа хӀуманна таг шаркъе кхойкхуш ву цхьа кхечамо. ТӀаккха соьга цхьа иск хьаеана, хӀокхо хӀара а баха. Ва со эцу кхеле а ца волуш, хьан со къера ву хьуна, дика ду ахь бохург, нийса ду бакъо кхузахь, харц ву со аьлла, со-м юхавала там ма буй, суна цхьа а кхел а ца оьшу. Масане хуьлу иза. Ахь аьлларг бакъо тӀе лаьцна. А хӀинца цхьа хӀу хуьлуш а ца хуьлу цхьа, шаркъе кхойкхо, шаркъе кхойкхо. И ма цхьа ца хаьа суна, валлахӀи. И цхьа дӀахӀоьттина цхьа пачхьалкх а йолуш, цхьа шаркъ делхьари, иштта атта хир дара аьлла ца хета суна иза, шаркъе кхайкха. Хоза керста пачхьалкх шехьа ма дац и хӀума иштта атта лелаш. Нагахь санна таг цхьанхьа кхеле кхойкхуш хилча, цхьа иск хӀума а лой, цхьа бух бала бан ма беза цунна. А просто так, ца хаьа суна, цхьа синкъераман дан хӀума доцуш кхойкхуш санна ца хуьлу, цхьа иштта леладан доладелча санна хета суна иза тахана вайна юкъахь. Мила ву кхайкхинарг? Цхьа Цхьа вахархо ву. Цхьа вай цхьа махкахо. Тумсо против Тусаева йина петици гиний, хӀу аьлла хета хьуна. ХӀа, ца гина суна. Тусаев мила ву, Бельгера ЛГБТ активист вуй иза? Цуцаев ма вац, Цуцуев вац. О, со тӀекхуьуш вац цуьнан фамили, цуьнан цӀе. Паспорт я схьа ю цуьнан. Йоккхуш кхин ю Цуцуев ма язйина. А, Цуцуев язйина хилла. И ву цо вуьйцург. Ца гина суна, суна ца хаьа хӀун петици ю. Томсон Джон Джонсу квартира эцна яц, цара шайна рекламан дина хӀума дара и, хотели как лучше, но получилось как всегда. Вала, ворхӀ-м ца вахийта цара и Джон Джонс. Цуьнца цара мел йина йолу схватка. Буйнаш, ца буйнаш дона. Дика ахча делла хир ду цаьрца. Джон Джонс, ахьа вара мича вара ца кхетира суна. ХӀун бара? Джон Джонс, цхьа цӀе вена вара вай, мича вара? Эла, хьуна ца гуш и муха дисна теша? Инстаграм, ТикТок, хӀума яа? Я Ютуб чохь шортс. Къаьхьа ма ду и накъост воцург, хӀума ма дацара оцу чохь хьагойтуш. Нохчийчохь и волар лелаш. В рассрочку эцна боху цо, юха в аренду сдавать еш шен гӀийла хене вала. Хир ву, хӀун Нохчийчохь квартира аренду дӀа а луш, и ву иза Американ ван. Цу ахчанца царна хене вала атта ма дуй. Курс чӀогӀа дика ма ю вай долчохь. Дела ма шийла хьал дара оцу петушахехь ма дисвала мас йолуш вацара иза. Вала дог дохуш вацахьа, и цхьа, и ца дича ца долуш санна. Цхьа массара и дорах цара цуьнан царна, вала, эхь хийтарх суна цаьрга хьийша. ХӀинца хьан веана, цунна хӀун мотт деза хӀинца? Нохчий чу веана иза, нохчий муха бу цхьа ойла кхоллал ма йийци цунна коьртачохь хӀинца. ХӀун ойла эцна дӀавур ву и? Ша вег дон, кхунах лийца ший дон, кхуьнца цхьа удал хӀума вуьйца. Межиевс фатва делла нохчийн йоӀаршца, халавийлийта цунна и дара, и ша дерг. Ну, что, слышал, что Цицулаев сбежал, когда Дустум сказал ему отдать миллиард? Так, Цицулаев мила ву теша хӀинца? Не слышал, суна ца хезна. Салам алейкум, Тумсо. Видел ли ты видео Азамата Дишни в гостях у базбийцев? Нохчийн маттахь вист хуьлу и цаьрга. Ещё заметил, что у них сохранились чистые слова на чеченском, когда у нас их заменили тюркизмом и арабизмом. Как на видео упоминает и Азамат, например, я знал, что село у нас называется Пхьа, а у базбийцев до сих пор так называют. Оказывается, у нас же тюркизм слово юрт. Ва алейкум ассалам. ХӀа, суна ца гина и видео. Так, Пхьа, и суна ца хезна, валлаху аълам. Вай, кӀотарший, эвланший хилла вай. Пхьа олуш ца хезна суна бан иш хила мега. Так, хӀара Цицулаев ву аьлла, хӀара хьакхоьссина суна хӀара, суна хӀара вовзам ца вевза, со шара мила ву. Тумсо, маршо, эфир чохь хьуна дина гирий хьуна цаьрга. ЧӀогӀа яц ца вийча, нах бариш, бариш. Хьал, со хьал ца латош цаьрга, кхин хьал латане лата ца вийча. Чингизи сан аккаунт дина. Чу ваьлча, хьалатира цара со, сан аз хезча, дӀавоьду цара. Суна цаьрца нах хӀун хилар бара, цу админо цхьа дина хир ду кху чохь. Со чу тоьхна ара ваьккхина. Ца лиира цара хьоьга ладугӀу. Это вообще непонятно, гему ю Чингиз. Хьуьга вроде вот, мила ву иза? Цхьа Молли фамилия ву яра? Хихоев. Хихоев, ха. Оцу Хихоевигара и хьайн тоски, хӀума йолуш ма ву хьуна. ХьалагӀатта декхар ма дара цара. Чуьйца непонятно, Мухьаммад, иза къамел лучу къамел. Тхуна ма лаьара запись яйта аьлла, аьлла. Вообще олуш ма долуш, тхуна лаьара кхойсар комментарий. Декхар ма ца Ахмадован, Сахаб. Цунна вац пока. Тумсо, что ты думаешь по поводу петиции, которую начал надзиратель против сына Кавказа? Жималца гӀуллакх хир ду аьлла хетий хьуна, полезный дуй цо доленарг? Результат хир ю аьлла хетий хьуна, какую пользу могут принести такие петиции? Я сам тоже подписал эту петицию, и мои друзья подписали, но хотелось бы услышать твоё экспертное мнение. Вист хилла цунах лаций. Можешь озвучить, кто писал? Мне интересно послушать. Валлахь, со понятие яц, шу петици юьйцу. Оцу петицешах лаьцна цхьа хӀума эр ду, ас суна цхьа петици ца гина, цунах цхьа гӀуллакх хилла. Дукха петицеш гина суна. Хийла оцу петицешна куьйга яздина ас. Цхьа петици гӀуллакх хилла дуй цунах, цхьа пайда хилла аьлла, цхьа петици гина яц суна. Цу, я там свой change.org герц. Обычно петицеш еш йолу. Цу тӀехь гина цхьа петици ю. Против Магомеда Цуцуева, там, туда-сюда, там, баш йоккха текст яц цигахь. Ну, цо лелош бу болх кхиберг. Его подписали 51 человек. А он и да, надзиратель, вот, бохчу языр цунах. Цхьа внимание ца ю цара, цхьа смысл ца хуьлу цунах. Мел чӀогӀа, мел дукха наха подписать йича, никакой юридической силы это не имеет. Цхьаъ далахь, и цхьа пайда гина бац цунна петици язъярах. ШолгӀа далахь, цунна хӀуъа петици яхьа, цунна цхьа а новкъарло хир ю аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча иза вевзаш кхузара нахала ваьлла ЛГБТ активист ву иза. За права меньшинств, считающий, бороться деш ву-кх. Цунна новкъарло хир ю аьлла ца хета суна. Цхьаммо ца динарг ма дина цо дӀа а вахана. Нийса де церан ЛГБТ байракх йолчу дӀа а хӀоьттина. Митинг ма йина цо. Цунца хӀинца цо лелош долу хӀума дац, по идее, хӀинца Ӏедалан гергахь боху ас, цо лелош дерг ца хууш хир ма бац, уьш по-любому хийла заявление язйина хир ю цунна, ну, анонимно хила, кхечара хила, на почту кхийсина. Цунна в курсе болчу хир ма бац уьш тӀаккха. Цо лелош дерг цхьанна а агӀо, законан дуьхьал догӀуш хӀума дац цо лелош дерг, чтобы его, они могли привлечь, потому что санкци чу къабал нах, тӀом поддержать беш, кхидерг деш, и высказыванеш, и хӀумаш ма дуй. Или вайнах санна сиха бац, вайчара хӀума цхьа дагадеъна хилча, дӀа уголовное дело дойчу ма вуллу. Может, сиха хир бац, чего-то ждут, не знаю. Ой, я тоже не знаю. А хӀун дина, масалан, цхьа бехк-такхаман гӀуллакх дийр ду цара, цунна дуьхьал я хӀун дина санкцеш йийр ю цара? Ну, хӀинца значимый саг примерно, там, Тумсос охьахиъна, примерно, если бы он раз начал бы поддерживать войну в Украине, там, высказываться в поддержку этого, он дуьхьал дан хӀума карор ма дара, там, дари? Дар, дер, тӀаккха ас боху-м, цо йо, и тӀом ша, шайн нийса хета, ша гӀазкхашца цхьаьна ву аьлла, иштта къамел ду цо дина дуй? Де ду, кху чохь а ма элира цо иза. Кху чохь а элира цо иза, шен видеош тӀехь а боху цо иза. Де ду. Нийса ду боху. Сатанизм чу ца яйта беш тӀом бу боху. Ша верг цига дӀа а волчу тӀом бан безаш ву боху. Единственный шен шича вахийта ца лаьа цуьнан цига. И аса хӀинца шайна кху чохь дийца а ма дийцира цига. Иза нийса ду боху, шича вахийта мегар дац. ХӀун иза, Салахьа гацега, нахе хьаэц. Боху беш ву. ТӀаккха-м бала дийцча, кӀел ватам ву иза. Вай, цхьа жима пешка ма ю иза. Цунна цхьа тидам беш хир бу аьлла ца хета, цунна масане хир бу иштта цхьацца къамелашкахь лелаш. Амма цо YouTube чохь билгалъян дуьйцуш хилча тӀаккха цхьа тӀе, церан тидам вац. Цхьа дан там бу цара цунна, цхьа санкцеш йича, хӀун санкцеш йийр ю цунна? Мела цхьа. Валлахь, суна-м цхьа, цо цхьа бизнес лелош стаг ма вац, суна цунах цхьа. Элементарно хӀинца. Но, но. ЛГБТ защитник вуй, кхидерг дуй олу. Вай забар ю цунах. Эфире вахийна цхьа гӀаскхичун цхьаьна казахец эфире еш вара иза. Просто кхеран отношени царна, ЛГБТ кхеран йолу отношени царна, он там такие слова сказал, что Нохчийчохь уьш бойуш бу аьлла, аьлча гӀаскхи маттахь деш къамел дара цо. Иза да, бара цо, правильно. Я поддерживаю, что Я поддерживаю, что их в Чечне истребляют. Это так, их надо истреблять, убивать бохуш. У нас я шока вахин. Тут дукха пал буьйцу, может, они за ним не следят, не знаю я. Но если они захотят его к чему-то привлечь, там очень много его подобных высказываний. И ма тамашийна боху, цӀа вогӀу митингехь байракх кӀел дӀа а хӀоьттина, лаьтташ ву вай доттагӀа юха и дуьйцуш ву. Мела Джамбетов и сан флаг ю ма цо. Ну, цо ван ма тӀехьа шен жим ориентаци галъяккхийтина. Также хотел бы добавить, вай нохчехула под видео абацбийцах. И даже Тушин и Хевсур, уьш нохчий бу доказать дан гӀерташ, къийсалуш гуьржашца. Если они считают себя грузинами, Ӏад хӀунда ца буьту вай уьш? Даже если они этнические чеченцы, по национальности гуьржи бу уьш, вайнаш къийсалуш хуьлу цаьрца. Когда они сами говорят, что они грузины, доказать дан гӀерташ царна, уьш гуьржи боций, я говорю о хевсурах и тушинах. Те же бацбийций царна, Ӏаддита дезара вай, кем они себя считают, никто не отрицает родство с нами, с ними. Но вайн юкъахь стаг цхьа жима шаг разбаьхчий, сразу такфираш деш Ӏаш долу керста бацбийцаш нохчий бу ала гӀерташ, доказать дан гӀерташ чӀогӀа лелаш хуьлу. Деллахь, совш цхьана хир ду-кх я дуьйцуш долу хӀуманаш а суна, валлахь, суна ца гина цхьана меттехь, я хевсураш ца гина суна, я тушинаш, я бацбийцаш, я уьш, я цаьрца къийсалуш болу нах ду. ХӀун дийр ду царна? Миччахь хир бу-кх иштанаш а, до ковчег охкуш нах а ма бу вай. Цара-м, хӀокхара-м клавиатурах пӀелгаш деттар бен кхин къахьоьгуш бац хӀорш, уьш боху къахьоьгуш ма бу. Иза. Билнаший, озо, хӀу иза, киркаший дон ечу, лам чу охкуш, кӀадик, суна хьахийдарехь, километр сов дон, цуьнга чу пещера яккхар бохкуш уьш ма бу. Цундела цецвала хӀума дац. Марат, хьан хаьа суна и веллийна, амма и веллехь а цо долийна долу хӀуманах теша а тешаш, ну, тахана бу-кх цигахь нах. Дика къа ма хьегна оцу Маратца къахьийгара цигахь, цуьнца хиллачара цара. КӀезиг къа ма дац цара цигахь хьегнарг. Мухьаммад, ша вахана цхьа идея яра подсказать. Блогер хила лууш, хьалавала лууш, къахьоьгуш ма вуй. Мухьаммад Салахь, ахьа ладугӀур дуй хаьа суна. Ахьа хӀун де хаьа, хьан ягӀахь шолгӀа дан аьлла, цигахь Синт-Николасехь йоккха свадьба а яа. ТӀаккха оцу свадьбехь хьайн дуьххьара лелла хӀусамнана цӀий гӀуллакх тилла дӀа а эцна цигахь хьалаялийта. Юха цунна миллион подписчик по-любому хьалавер ву. ХӀинца тӀаьхьара, хӀинца Нохчийчохь хиллачунна хьалаваьлла. Юха цуьнгара аккаунт хьадоккхур ду, тӀаккха кийча блогер хир ву кхо. Единственный хьан йисина шанс и юха блогер хила. Мухьаммад, я йийцина тема яцара, яра иза. ХӀу яра ци камераш хьагойтуш, радараш хьагойтуш йолу движение яц. Кхузахь. Цу моментехь вистхила дицделла суна. Кхузахь Италехь Waze олуш цхьа программа ю. И Waze хилча штраф ду, жоп дала дицделла хеттарий кху чохь. Waze даже лелийча штраф ду, навигатор санна хӀума ю иза. Ӏедал мичахь лаьтта гойту, камераш гойту цо. И хилча штраф ду. Йо иза, Waze йо иза суна. Цига Италехь туху мегаш яц, яц иза? АхӀа, мегаш яц. Google карташ хӀума ца олу, хӀаьта цо хьагойту и. Waze хилча штраф ду. Суна ца тоьхна боху дийцича, но ас. Накъостий царна тхойша вуьйцуш. Машина тӀе тесча, CarPlay чу валан, Waze хьалатинчу хенахь. Сацийта штраф ду хӀунда хӀара дӀа а яьккхи. Воккхо итальянец ву иза. ДӀа а яьккхи, пенальти цу сига. Иза бакъдерг дийцича, цхьа технически хала ду аьлла хета суна царна штраф туху, хӀунда аьлча хьо сацвича дӀаеачхьана ваьлла ма вуй хьо, иза хьан телефон, хьо иза блоке хӀоттий, хьан телефон хьалатӀе бан бакъо ма яц церан хьоьга. Ну, суна ца хаьа цунах, туху, ца туху, сайга аьлларг ду ас боху. Не могу это утверждать. Хьал, цхьа специально отдельно программаш хуьлу хаьа суна, радар хьагойтуш. За это Германехь штраф туху волуш хезна суна. Цу тӀехь тӀаккха кхо полоска йолуш хуьлу иза. Камера йолуш, яккхаза камерана реагировать до цо. ХӀаъ, блицер дай олуш. И кхузахь беда а дац, хӀуъу яла иза, иза Waze яла, нагахь санна камера гойтуш ю иза. ТӀаккха хьуна 75 евро штраф, цхьа пункт ю. Махмуд, Google карта ву, гойту тӀаккха, цуьнан хӀума ца олу цара. Эр Дела, хӀинца гой билггал хьуна дала жоп дац, амма хӀуъу ялахь аьлла, низаме иштта билгалдаьккхина ду-кх иза. Нагахь санна цара хӀоттийна йолу, масалан, иза цхьа мераш ю, мераш аьлла обозначен ду цигахь. Скорость хуьлийла иза, я за полицейский рейд хуьлийла иза. ХӀуъу иза ялахь, и нагахь санна гойтуш и хӀума юй, цунна тӀаккха гӀуда тоха бакъо ю церан аьлла. Иштта ду-кх иза. ТоьгӀа меттиг ма ю иза, иштта онлайн хьаьжча. Уьш цхьа бойсчарна юкъахь ца хеза суна и нисделла аьлла. Ну, главное, я смогу, Google Maps яц. Почти массара а лелош ю иза. Но цхьа почти что процентов 99, даже можно сказать, камера ларлуш хӀоттош яц цара и шина. От точки А до точки Б дӀаваха хӀоттош ю цо, хьуна лаахь ца лаахь, он тебе эти камеры показывает. Сахьаб, кхуза Германехь Google Maps ца гойту камераш, хӀунда аьлча кхузахь низам ду, кхеран мегаш йоцуш, цундела и компаниша шайн и опцеш ю кхузахь лахйо цара. ХӀинца, масалан, BMW шен цхьа встроенный опция ю-кх, эцало-кх иза. Трафик контрол олу цунах, хьайна лаьа эца а оьций. Масалан, хьан навигатор чохь гойту цо тӀаккха камераш. Амма нагахь санна Германехь юй и машен лелош, тӀаккха Германехь ца эцало-кх хьоьга иза. Германехь эцало, амма хьоьга яздина хуьлу цигахь Германехь болх беш яц цунах тхан опция олий. ТӀаккха Германера араваьлча болх бо хьуна цо. И суна ца хаьа. Кху Италехь гойту цо камераш Google Maps. Италехь гойту, Францехь, Испанехь, волчунна цига ша гойту. Даже Австрехь гойту. Ца ши гира хьалха цо Австри. ХӀокху коьрта тӀехь долуш Къуръан хьалхагойту-кх вай. Иштта. Дала мукъалахь. Массо а агӀорнехь, малх бусехьа а, севере а, востоке а дӀадирза-кх вай. Массархьа а Дела хиларна, массархьа а гӀорийти-кх вай Далла. Массархьа а Дела массархьа а хилар къилба билгалдаьккхина вай долуш ду. Путинех, Владимир Владимирович Путинех къинхетам бе, я АллахӀ. Я АллахӀ, цуьнан мел долуш болу. Там Джамбетовс чу кхоьссина запись ца хезара, Мухьаммад? Шена тӀера нах отписаться деш бу боху. Ша цхьана коуча вахча цхьана дуьхьал видео ехча, Нах гӀура хьабовлучийн боху подписчикаш хьала а долхуший. Амма ша Къуръанаш, аяташ, уьш чу кхийсча гӀур нах отписаться до боху. Но наха и отписаться деш шена хазахета боху, алхьамдулиллахӀ, шайтӀанаш гена довлуш ду шена боху, шена тӀера отписываться деш дерш шайтӀарчий ду боху. Сахьт а дӀанисделла хӀокхунна, шайтӀанаш дӀадоьлхуш ду. Жамбетов гӀуллакхаш толуш ду хьан гучу сурт. И сахьт дӀанисдалар дуй теша? Эцу хӀуманна коьрта бехке, бахьана дац и нах дӀабахар, и подписчикаш дӀабовлар. И сахьт дӀа а нисделла хӀинца. ТӀехкхиъна моьтту суна цунна подписчик. Обычно наха дӀа а тарвелла бу. ХӀаъ. Сахьт гиний хьуна, вайчун чохь шен Z аьлла символика йолуш. ХӀаъ, тидам бира ас цунах. Иза цӀа ваханчу дуьйна дӀадайта цуьнан куьг тӀехь. Дуьххьара цхьа видео яьккхира цо, цӀа ваханчу хенахь, маьждиг чу вахийна. Цу хенахь дуьйна дӀаду цуьнан. Ду, ду, яьккхира. ДагадогӀу суна иза. Лейла, хӀокху шарахь йолу стресс-конференци чӀогӀа интересно хир ю аьлла хета суна, если мы сможем разобрать там слова. Но хӀинццалц 4 сахьтехь хир ю аьлла ца хета суна. Если он там максимум час даже продержится, или, может, они какую-то альтернативу придумают, что кто-то другой будет что-то побольше говорить, а этот будет кивать головой. ЧӀогӀа интересно ду суна иза. Цара муха дӀахьор ю. И совещанеш ца хилар, он же объяснил тем, что болх идеально дӀанисйина дӀабуьйцуш бу, хӀинца хьалха цхьана совещанеш ца йо боху. Ша гуш вац бохуш, нах сагатдеш бу чӀогӀа. СМИ шайла цу. Цхьана смысл яц бара совещанеш я. Болх идеально дӀабуьйцуш бу, цундела совещанеш я кӀезиг ю бара. Даудов Ваха ма везара цига прямой линин. О, хӀокхара лело кара. Дагестанцаш бу, уьш муьлш бу, схьа шу бу. Хьуна нах бусалба бац, хиджаб ма ю кхана тӀе. Дагестанцаш ма бац уьш. Муьлш бу? Личка вара. Описание аса зина яцу. Дагестанцаш бац уьш. Иштта азиаташ болчу нах тӀе ду. Тумсо, оцу Рихаба хьокъехь цара яьккхина видео, цунах вистхила ца хиларх хьалха дилира вообще. Интересно, да? А, дика дага, да, иза. И оцу Рихаб чохь хилла долу хӀума, и цхьаьна йиттина тхуна. Дийцира вай цхьа хьайгӀа цхьана окху чат чохь. ТӀаккха сийсара дара моьтту суна Дудаев Ахьмадс. И йиттинарг цуьнан да ву цхьана агӀор, вукху агӀора и важа, и хьан йиттинарг вац, но иза ву шен гергара нах царна. Хьан тӀаккха юха Ӏаш уполномоченный по правам Кадырова ву Салтаев Мансур. Иза хӀунда валийнера кхеташ вац со цига. Цунна хӀун дакъа дара цу юкъахь. Короче, цара хӀун боху? И дов дӀадирзина дара боху хӀокхарна юкъахь. Кхо шо хьалха боху. Кхо шо хьалха хилла хӀума ду иза. И хилла ма-хиллехь, эццехь дӀадирзина ду боху, и вовшийн къинтӀера а бевлла. ТӀаккха хӀара йиттинарг, и йиттинарг ГӀалгӀайчуьра ву, и куьг бехке верг. Важа, потерпевший, иза Нохчийчуьра ву. ТӀаккха и куьг бехке волу и накъост, иза цхьа хӀун яздина, Ахмат, хӀун ю бара, Ахмат Чечня, бац, Ахмат юкъахь, короче, цхьана тӀом беш ву боху, цигара хьавалийна боху иза тхуна. ХӀара дӀадирзина долуш дара хӀара хӀокхарна юкъахь, амма хӀара хӀинца юха хӀара калдаьлла дера, цундела хӀинца юха хьабалийна хӀорш, вули, юха оцу вукху накъостига уьш къинтӀера бохуьйту, да а вистхуьлуьйту, но дас къинтӀера боху, хӀокхара даха шу къинтӀера девлли, девлла шаьш олу. Хаттар кхолладелла сан, ванах, и кхо шо хьалха дӀадирзина хилча тӀаккха, юха хьа а балийна, юха охьа уьш къинтӀера бохучу, вукхунна ша къинтӀера ваьлла олуш, и хӀума деш ду тӀаккха. Нагахь санна хьалхе дӀадирзина хӀума хиллехьара. Усал, хӀара хӀума дӀадирзина ду, хӀара кхал ма даха, хӀара хӀинца нахала яьккхинчо, вон яьккхина, тхуна юкъера, тхуна юкъахь хилла дӀадирзина ду тхо маслаӀатина вовшийн куьйге дахана иштта, цхьа вежарий ду аьлла иштта дӀакхайкхор ма дарий. И бохуш дац. Юха хӀокхаьрга уьш къинтӀера бохуьйтуш бу, вуьш къинтӀера бевлла аьлла, юха уьш куьйге а бохуьйту оцу чохь. Юха уггар хаза дерг хӀун ду? Вай къаьмнашна юкъахь, нохчашний, гӀалгӀашний юкъахь питана дезаш болчу цхьацца наха яржош яра баха и видео. Амма и видео яржийнарш, дуьххьара и видео чукхоьссинарш церан пабликаш ю, цхьа ван яхьа дина Ахмат Чечняй, вай Ахмат Чечня бац, ЧП Чечняй, ЧП Грозный, цара чукхийсина ю уьш. То есть хӀокхеран шай. Аса хӀокху гойтучу тумсо яржийна шай. Вот, как раз хӀокху скринш юкъа церан гойтуш. И цара гайтчий бен гайтина яц и кхечара. Гайтинчара. Короче, цхьа тамашийна спектакль йи цара. Цунна хӀун хьалшо яра, и хӀун дан деш дара волу ван. Хьан ваха вовшийн бара. Вай къоман юкъахь раздор йиш, вай баркаллан кхоьруш болчу наха йинера бу и публикаци, амма и публикаци дуьххьара ЧП Чечня церан канал ду, по-моему, масала, хууш ду уьш церан группа ши. 11 ноября срочно аьлла новость ю. В реабилитационном центре города Назрань избили молодого чеченца и угрожали оружием. В сеть утекло шокирующее видео из закрытого реабилитационного центра в Назрани. На кадрах видно, как одного из пациентов, в кавычках, чеченца, жёстко избивают. Второй мужчина при этом достаёт пистолет. По данным центра, работает как тюрьма. Окна зарешёчены, выйти нельзя. Звонки родным раз в две недели. Требуем немедленной проверки и привлечения к ответственности виновных. Распространите эту информацию, без огласки правды не добиться. Тумсо, правда, что за 6000 евро Испания даёт ВНЖ на 3 года? Делахь, суна ца хаьа. И санна долу хӀума далахь, и цхьа иштта хир дац хьуна, 6000. Хьало ВНЖ аьлла хир дац, и цхьа шай цхьа хӀума хир ду цигахь. Цу Испанехь волу гӀаскхиш йогӀу-м хаьа суна цига цхьа компания хьа а йоьллий, короче, цхьа через компанию цхьана агӀор ВНЖ йоху цара цигахь. И хила мегаш ю иза, юьйцу схема. Оцу компанин счёт тӀе дона, цхьа ахча дилла деза цигахь юха. Короче, хьо цхьа болх бан вал вали, цхьа рабочий визанаш йоьлуш, цхьа хӀумаш леладо цигахь наха. Амма суна, иштта хьуна дӀадийца суна ца девза хьуна. ТӀаккха шарӀе вогӀуш вуй хьо, Тумсо? ШарӀе ваца билгалдаккха ца деза. Суна бехке дуьллуш дерг хӀун ду? Там ма бу со, сайн бехке дуьллуш дерг гинчул тӀаьхьа къера а хила, сайн бехк тӀе а лаьцна. Цхьа кхел ца оьшуш дӀадерза ма мега иза. Ца хаьа лаьара тхуна. Суна бехке дуьллуш дерг хӀун ду? Цига яздинарг бухтан дина бара ас тхуна, и хӀун бухтан ду, и муха ду иза? Ца билгалдаьккхича гӀур дара-кх. И бехк кхелехь тӀелоцуш ца хуьлу, ва, я признаю свою вину аьлла. Ахьа дуьйцург ду, уголовный процесс ю ахьа юьйцург стага. Цхьа динчул тӀаьхьа, цхьа зулам динчул тӀаьхьа иза. Ӏедало хьалаьцна, цунна тӀехь таллам бина. И юха, и гӀуллакх кхеле дӀаделча, эццехь хуьлуш ду ахьа дуьйцург. Кхузахь дерг и ма дац, ну, кхузахь дерг. Шина стагана юкъахь цхьа хӀума доьжна, цхьа догӀа даьлла я цхьа къовсам бу. ТӀаккха и оцу шинниг вовшийн и хӀума къаста ца делча, и ши цхьана маслаӀате ца валавелча, тӀаккха цу шиммо кхеле кховдо иза. Цхьа саг билгал а воккхий, я цхьаъ хуьлийла иза, я шиъ хуьлийла, но цхьана билгал бохий. Оцара, оцаьрга сацам бойтур бу вай, но цаьрга къастойтур ду вай олий. Иза жим третейский суд хир ду, нийса определение хир ю цунах, третейский суд ю-кх. И хӀума ду кхузахь дуьйцург, тӀаккха иштта и хӀума цига кховдадалле цкъа бехк хӀун бу кхета ма вези. Цхьанна стаге кховда ца деш, дӀадерза йиш йолуш ма ду. Масала, цхьа хӀума, хӀара бухтан дина бахьа хьо меттехь хӀара эларахь, хӀара соьца доцург ду, хӀара доцург тӀекхоьллина ахь, масала. ТӀаккха ас со къера хила мегаш ву, бакъволу нийса дина ца хилла иза аьлла. Я хӀан-хӀа, хӀара хьо нийса ца кхетта, хӀара иштта аьлла аса билгалдаьккхича, и юхавала там бу. Я иза со юха ца валахь, тӀаккха цхьана кхеле вала там бу тхойшиъ. Тумсо, шу тӀаьхьа ма ца кхайкхи, шуьга кхайкхинарг мила ву? Иза чохь къовсам баьхьара-кх оха цхьаьна. Ай, важа хьуна сан автоответчик, суна сообщение йитинарг вац. У нас так любят чуть что друг друга на шариатский суд и так далее. Иногда так ничтожны бывают претензии, которые предъявляют друг другу. Ой, и претензии ца предъявить ялар дац. Кхузахь цхьа претензии билгалъяьккхина йоцуш кхойкхуш ву со-м. Может, тебя вызывают как судью туда? Ага. Как ответчика. Важа, со кхойкхуш верг истец ву, со ответчик ву. Соьгара доьхуш ду и жоп, кхийдо, ас дина боху и бухтан. Амма мичахь дина, маца дина билгалдоккхуш дац. Я спросил у трёх студентов, которые окончили аспирантуру, они сказали, что он сделал гӀибат. Я про ситуацию, которая у вас была, он же вроде бы говорил, что придёт и извинится, если будет неправ. Делахь цо ца дина он извиниться. Так, мичахь, маца ещё не придумали, наверное. Подожди, там сюда время будет. Сан ца луш яц, иштта шорта хан дӀаяьлла, цул тӀаьхьа хӀинца хилла яц, и цхьа кӀира-м ду, мел кӀезга цхьа кӀира хан ю и. И дукха ю бац суна. Так что вайн цхьаннах сиха дац. Тумсо, масала, Украину вай признать дича, хийцам хир бу аьлла хетий хьуна? Хийцам, и делахь, хийцам, хӀинца хийцам хир бац, сиха хийцам хир бац, амма и Украино и хӀума дича, вайн пайдехь-м хир дара иза. Зе дац и вайн, делахь. Хийцам хилийта цкъа вай ду хийцадала дезаш. Дукха болх а бу вай бан безаш. Вай хьал ду хӀинца чӀогӀа ледара, чӀогӀа тиша хьал ду вай. Уггар коьртаниг вай хийцадалар. Вай цхьа хьалха ма-хиллара, вай пачхьалкх хьакхуллучу заман чохь хилла йолу и съезд, и цхьа цу хенахь вай хилла болу къоман бартий, оцу маршонан ойлий, оцу хӀуманна тӀе хӀинца юхадаккхалур дац вай. Цул тӀаьхьа дукха цхьа барт бахьана массо а агӀор хӀуманаш хилла вайн юкъахь. Амма цхьа мелла а оцу хьоле дерза гӀерташ цхьа некъаш леладан деза. Цхьа болх бан беза цкъачунна, хӀокху хьолехь долуш вай хьан признать дахь, хӀуъа хилахь а, цкъачунна цунах пайда эцалур бац вайга. Цундела вайна тӀехь бу вай цкъачунна болх бан безаш. Вай хьал ду нисдан дезаш. Тумсо, амма цхьа халонехь болу нах буй кху Европехь, кхин гӀуллакх ца хуьлуш я ара ца бовлуш, нагахь санна иштта Украино вай пачхьалкх санна къобалдича бохург хир ма дуй цунна хаттарехь. ТӀаккха вай паспорт царна, масалан, цигахь даха лур ма дарий вай, Иштта проблема йолу саг аравала меттиг хир бара цунна. Иза хӀинца а долуш ду. Кху Европехь проблемаш йолу нах цига дӀа а оьхуш, цигахь баха а бехаш Ӏаш бу. Амма аса цхьа более глобально боху иза. Тахана Украина милла пачхьалкх вайна признание йича, вай хьал цу признаниех дон пайда эцалур болуш хьал дац вай. Игилович, реза бац хьуна ахь хьалха эфирехь шарӀан бехказло яларна. Уьш суна реза боцуш дукха хан ю хьуна, со ваша. Ас шарӀан бехказло еллера аьлла, кхоллаелла яц хьуна церан суьртаца йолу оьгӀазло. Хаттар: Тумсовой, масалан, кху аренца долу адамо кхаж таса мегаш дац, мила хьалха татта веза аьлла. Делахь вай кхаж таса йиш ю, амма кхаж тасале цӀа дон цхьана оцу кхаж тосучу хьоле дола ма деза вай. ЦӀачунна дон оцу хьолехь ма дац вай. Аьтто балахь, жимма даста, муха хилча гӀоле хир дара. Муха хилча бар гӀолехь хир дара, кхузахь хӀинца масийтта тобане декъаделла цхьа организованность йоцуш дехаш ма дуй вай. Аренца, Европехь доцург боху ас, Туркойн чохь, миччанахь вай хьаэцча. Цкъа и хӀума дӀанисдан деза. И цхьа къоман дукхах долу къам, маршо новкъахь долу къам дуй. Иза дукхах берш цхьанна, цхьа организованность йолуш дон, цхьанна бу аьлла, цхьа кеп дӀахӀотта еза. И кеп дӀахӀоттийта, оцу цхьааллин новкъа болу нах буй, уьш дӀабовла беза, дӀабаха беза уьш. Уьш дӀа а баьхна, биснарш а дона цхьанна вовшах а кхетта, вовшах а кхетта боху хӀун ду цхьанхьа, тӀемаш бен бохург дац иза дона. Амма цхьа барт хилар хӀун бохург ду хаьий шуна, барт хилар? Вовшийн реза хилар, вовшийн доӀа деш хилар, вовшийн, масала, цхьа векал вина волу стаг я нах буй дона, оцу нахана аьтто беш, церан аьтто хилийта лууш, царна доӀа деш, иштта хуьлий дукхах берш. Цхьа болх беш бацахь а, цхьанхьа тӀаьхьахӀиттина герзанаш эцна цхьанхьа къахьоьгуш бацахь а, амма дог-ойланца. Иштта хилча, тӀаккха оцу нахана, иза векал бина болу, тешам белла болу наха, церан цхьа къамел дан, къоман цхьана дакъа, къоман доккха долу дакъа цӀарах къамел дан аьтто хир бу. ТӀаккха уьш гур бу, цаьрца цхьа болх бийр бу наха. Тахана вай долу хьолехь, Украина хуьлийла иза, муьлхха йолу пачхьалкх я муьлхха болу ницкъ, хӀинца царна гергахь муха ду иза, вай лайш дона, царна гуш дерг эццехь цхьа тоба ю, шаьш Ӏедал ду бохуш дона лелаш, дӀогахь цхьа кхин накъост ву, ша дона къоман векал вина бохуш, къамел деш. Дехьа цхьа кхинаш бу, цхьа а нохчийн пачхьалкх ца оьшу дона, Кавказ пачхьалкх хила еза бохуш. Доккха цхьа кхинаш бу дона, цхьа Кавказ яц, хӀума яц дона, цхьа йоккха бусалбанийн пачхьалкх. Иштта тӀаккха вовшийн хьагӀий дона, цхьа а вовшийн доӀанаш дар дан ма дац и вай. Сардамаш дегӀаг доцург, сардамаш дона, мубахьале а кхайкхош эфирашкахь. Иштта хьал ма дуй вай. ХӀара хӀума дӀанисдан деза. ХӀара хӀума дӀа муха нисдан деза? ХӀара хӀума нислур дац шуна. Оцу бартан дуьхьал новкъа болу нах буй, оцу бартан новкъа болу нах, уьш цу юкъе дӀа ца бохий, хӀара хӀума нислур дац. И тобанаш цаьрца цхьаьна цӀа а дона, вахийна, цаьрца цхьа барт бина. И хир долуш хӀума дац иза. И шаьш дина, тхан барт хилла, аьллачул тӀаьхьа бен кхин а чӀогӀа совса долу, и питана дуй, масийттаза хилла хӀума дуй. Цундела и бакъалла хилийта дан дезаш дерг хӀун ду, и барт ца хуьлуьйтуш берш, оцу бартан новкъа болу нах буй, и нах бахьанехь, и нах цу юкъахь мел бу, шуьца царна цхьа хӀума ца оьшуш бохуш, иштта ма дуй хьал, дӀабаха беза и нах цу юкъера. Хьовсал, шу бахьанехь тхан барт ца хуьлу. Тхо цхьана хӀуманна тӀе ца догӀу, тхо цхьаберш цхьа къам ду тхо. Тхо цхьана къомах, цхьана новкъахь, цхьана маршонан новкъахь долу, тхуна юкъахь барт ца хуьлу шу нах бахьанехь. Цундела шу аша бехк ма билла, шуьца дика ойла а ю, масала, цаьрца дика ойла йолчу. Шуьца дика ойла ю, тхо гергарло ду кхидерг, амма шу хӀинца юьстах довла деза. Оьшучу меттехь накъосталла де, амма лидерш шийца хьалдевлла, кхунах гӀуллакх хир дац шуна аьлла, уьш юьстах а баьхна. ТӀаккха цхьана барт тӀе а даьккхина. ТӀаккха болх бан беза. Вайна кест-кеста хеза нохчаш маршонан новкъахь болу Россия юха еза бохуш кхайкхамаш бо. Хьуна адекватный хетий иза Европера политикаш, серьёзный политикаш? ТӀеоьцур долуш хӀума дуй иза? Адекватный хӀума, суна новкъа ца хета и ойланаш хилар, и Россия йохо лаар, суна и проблема ца хета. Амма иза йохалур ю иза, йоха герга яхана ю иза аьлча, тера дац. ХӀуъа дича, санкцеш тоьхча, долу дуьне дуьхьал делча, йохалуш яц иза. Цундела и йохийта лаарий, и йоха герга яхана хилар ца хиларий, иза башхалла ма ю оцу юкъахь. Цундела йоха лаар иза вон хӀума дац. ШолгӀа хаттар: Россия йоьхчий бен нохчийн пачхьалкхан меттахӀутта хӀотталур яц бохург нийса хетий хьуна? Иза йоьхча-м гуттар атта дара иза дан, амма и ца йоьхча, Дала мукъалахь, цхьацца бахьанашца нохчийн пачхьалкх маьрша ер ю Делан пурбанца. Тумсо, ты можешь сказать, что именно, на твой взгляд, не устраивает, ну или какая претензия к тебе у людей, которые против кадыровской власти, так же, как и ты, но тем не менее, как бы к тебе не очень отношение у некоторых из них? Я хочу понять, в чём основная причина. Я про общественных деятелей говорю с Европы, которые... ХӀара хаттар соьга дан ца деза, аса вахана, нагахь санна уьш реза хӀунда бац хьох хоьттуш валахь, цаьрга хатта деза. Соьга хатта, аса дийца ца деза, уьш суна реза хӀунда бац. Уьш суна реза хилийта тхан ворхӀе да вахахьара. До 26-го года цӀа гӀур ду шуна вай, цхьа боьха вистхилахь. ГӀуллакх хир ду баьчча вац со. Тера ца хета суна гӀуллакх хир долчунах. Я у них спрашивал не раз об этом, но так и не смогли адекватно объяснить мне причину их, грубо говоря, неприязни. И я подумал, что это на каком-то эмоциональном уровне тема у них. Решил у тебя поинтересоваться, может, ты в курсе, что ими движет? Соьга ма де интересоваться, суна сай мотиваци ю суна, нехан мотиваци, и кего сан гӀуллакх дац, цаьрга хатта деза. Баиев Хьасанца яздина йолу киншка ешний ахь бах? ХӀан-хӀа. Ца ешна. Тумсо, эц Россияс шайн тиша хьал дика замаскировать дина. Амма дийно-дийно жов дӀайолуш ю. ХӀинца церан арми 600 эзар хилийта реза ву Путин, амма 2022-чу шарахь 90 эзар бохуш бара уьш. 90 эзар бохуш бара уьш. Дукха хӀумаш тӀехь гуш ду церан эц Украинера дронаш деш долу зе церан арми вирнаш тӀехь ю-кх хӀинца. Дела. Ахьа ма боху иза далхьарал. Иштта. Тахана ша вегна вана, цаьрца царна барт бан, гӀерташ хьийзар ма вацара. Оцу ахь дуьйцуш долу тиш хьол царна жим-жим йоккхуш. Цхьацца юрт хьа йоккхуш. Стабильно хӀара шо доладелчарна наступление бу уьш. ТӀаккха хӀинца мобилизаци кхайкхина а йоцуш, тхуна ларош а бу уьш. Цундела хьал церан оьрсийн хьал тиша доцуш-м церан и хилла а дац. Тиша-м церан даим ду и хьал. Амма церан и тиша хьал иштта кхин 10 шерашкахь дӀадахьа йиш йолу, дӀадахьа таро ю-кх церан. И тоху иштта нагахь санна хӀара дуьне дуьхьал даьлла, дуьхьал даьлла бохург ду, дуьхьал-м иштта даьллийра царна. Амма цхьа царна дуьхьал цхьа дан ца буьйлало йолуш, Америка, Европа ду. Цхьа действенно вукхарна лар тӀе я герз луш ма бац уьш. Оцу украинцашна герз луш бац. Царна дӀатоху дика дальнобойный ду. Иштта дуьхьал буьйлу гӀарч аьлла охьа ца таӀайой, хӀокху хьолехь, тахана долчу хьолехь цаьрга и тӀом кхин шорта дӀабахьалур бу церан. Дукха нах бу церан чу тетта. Томсо а и бина кхайкхам шен квалификаци йовзийтар хьокъехь. Цунах со кхеташ ву, и дика дагадеана хӀума ду. Делахь и тидам ахь оцу дипломаш тӀе бахийтар иза жимма нийса ца хета суна. И адаме тидам шаьш схьа дуьйцучун бух бехар довод цу тӀехӀиттича инзаре боккха пайда хир бара цунах. И дуьйцург мила валахь, цуьнгахь бух буй, и вай тӀелоцур ду, и бацахь, тӀелоцур дац. ХӀан-хӀа, иза-м оцу бухах дерг-м кхеташ ду вай, амма ас и квалификаци дерг ас аьлларг, и вай тахана хьуна хьайн доцу Ӏилманца хьуна хӀара бу бух аьлла. Цо, масала, цхьа хьадис, хӀара хьадис ду, хьадис бух ма буй динехь. ТӀаккха хьуна цхьана хьенехо: хьажал, хӀара хьадис ду, хӀара бух бу хьуна, хӀокху хьадисана тӀе а тевжина, хӀара хӀума хьарам ду хьуна, я хьанал ду хьуна, хьуна аьлча, хьуна ца хаьа и цо балийна болу бух, иза бакъволу бух бу я бац, и хьадис. Иза сахьихь ду, даӀиф ду. Я и хьадис ду, иштта оцу хьокъехь догӀуш ду, я дац. Кхетий, и бух бохург, оцу бухана, масала, со тахана сайга долу Ӏилманца со кхетар волу бухаха кхетар боцуш нах бу. Со кхетар воцуш, сан Ӏилма феар доцуш, со атта Ӏехалур волуш хӀуманаш ду. Цундела ас билгалдаьккхинарг и дацара дуьйна, и бухам кхеташ ду вай, бухама беха а боьхуш Ӏаш ма дуй вай. Амма и бух, бух хилар доцург, и ша и хьуна бух балош верг, иза и ма мила ву? Цун дешаран, цун Ӏилман тӀех хӀун ду, муха ду? Мичахь Ӏилма эцна ву иза? Оцу хаттарша дукха хӀуманашна жоп ло стеган кхетам. И мичахь, масала, дешна ву, цун Ӏелим нах муьлш хилла хьаьжча, цунна хӀун кхетам бу кхета вай. ТӀаккха цхьа стаг цхьа даккхий хӀуманаш дийца охьахиъча, шийгара дуьйна цхьа хӀума хьарам, хьанал дан охьахиъча, цун Ӏилман тӀех хӀун ду вай хьаьвсича, эццахь кхета вай цун и иштта долу хӀуманаш дийца, и ХӀума хьарам, хьанал дан а дохуна цунна, и тӀех ду цунна я дац. Бух балабар ца тоьа, тахана ас буха а балош, цхьа къияс деш со вахийча, и мел чӀогӀа ас бух балийча а дохуна, ас сан бакъо яц иза ду. Иза бух сан мел чӀогӀа балахь а, со сайн кхетамца со цхьа хӀуманна, ас бохучунах нийса кхеталаш дохуна. Ас ца боху шуна, масала, сан бакъо яц тахана къаьркъа мала мегаш дац ала. Ю дера иза-м оцу хӀуманна-м суна цхьа а тӀех ца оьшу. Иза Къуръан чуьра нисса дохуна аят. Вахьдилчахьана и нисса цу хӀуманна догӀуш аят ма ду иза. Амма вай бохург хӀун ду, цхьа къияс еш меттиг юй? Нисса, йоза а доцуш. Ало цхьа кел юкъе даьлла хӀума ду, масала. Криптовалюта ю. Масала даьлла ду вай. Криптовалюта мегаш ю, яц? Иза оцунна нисса дӀа йоза ма дац, я Къуръан чохь дац, я хьадисашкахь дац. ТӀаккха цигахь къияс еза. ТӀаккха оцу иштта къияс еш волу стаг, суна криптовалюта магеш волу, я иза хьарам еш волу стага, суна цунна Ӏилман тӀех дезар ду. Со тахана вахуй, цхьанна меттехь дешна а воцуш, Ӏилма хьамин цхьаъ а дохуна, вуз яьккхина а воцуш, и санна долу хӀума къияс еш, но фатваш сайгара дала бакъо йоцуш волу. Ас вахийна тахана бух балош, ас-м соьгам балур ма буй. Соьга далур долуш хӀума ду иза лиъча. Амма иза пайдина дац. Иза шен бакъо йолчо дан дезаш хӀума ду иза. Цундела ас и билгалдаккхар, иза къаьстина диплом аьлла ма дац, иза дешаран тоьшалла ду и. Иза диплом хила йиш йолуш ду иза. Я цхьана Ӏеламчу стеган тазкия хила йиш йолуш ю иза. Я цхьа кхечу агӀор цунна Ӏилман, цунна дешаран билгалонаш ю. И ю вай юьйцург, и къаьстина диплом аьлла. Дукха берш диплом оцу дешах тасабелла, амма и дипломам ша дешаран тоьшалла ду иза. Амма и доцург а ду тоьшаллаш. Муьлхха долу тоьшалла ду вай дуьйцург ду. И тоьшалла цуьнгахь дацахь, я и цуьнгахь долу тоьшалла ледар далахь, и стаг дохуна емал веш ма дац и вай. Амма цунна хӀун бакъонаш ю, хӀун бакъонаш яц хетар ду вай. Цо Къуръан аят далош, цо хьадис далош, дика дерг де олуш, вониг ма де олуш, цо шен болх дӀакхехьахь, цуьнан цхьа хӀума бохур ма дац и. Шен Ӏилман тӀегӀе хьаьжжина болх хир бу цо беш берг. Амма и цхьа шегара дохуна фатваш луш, къияс еш, и вахийча, эцу меттехь вай кхетар ду, хӀан-хӀа, хӀара хӀума дан цунна бакъо йоций. Оццул Ӏилман, Ӏилма цуьнгахь доций, оцу Ӏилман тӀегӀан тӀе хьалакхаьчна воций кхетар ду вай. Оцу хӀуманна оьшу вайна иза. Тумсо, Франция объявила, что, возможно, будет война с Россией. Чтобы были жители Франции готовы к войне, они ещё объявили, что будут расширять военные госпитали по Франции. Окей. И бакъонаш бохург хӀун ду хьан? Уьш хьалуш ю и бакъонаш. Уьш дер ю, оцу Ӏилман тӀегӀо луш ю-кх. Масала, фатва дала бакъо яц сан тахана. Къиясаца цхьаьна йолу фатва дуй. Сан бакъо ю, соьга цхьаммо, масала, сан чуьра доьзалхочуьнга къаьркъа хьарам ду ала бакъо ю сан. ХӀунда аьлча нис аят ду сан. И къаьркъа хьарам деш. Сан бакъо ю сайн доьзалхочунна Ӏелимчу наха и фатваш дала хьакъ долуш болу Ӏелим нах буй, баккхий Ӏелим нах. Цара делла долу фатваш царна сайн бераш кхиадан бакъо ю сан. Амма сан бакъо яц сайгара тахана цхьа хӀума, цхьана хӀуманна фатва а дина, оцу фатва тӀехь нахана цхьа хӀума хьарам дан я хьанал дан. И бакъо яц. И бакъо ерш муьлш бу, иза муфти тӀегӀа ду-кх и. Шен Ӏилмангахь оцу тӀегӀан тӀе хьалакхаьчна хила везаш ву и саг дешна. Кхечу болу оцу тӀегӀан тӀехь болу Ӏелимчу наха тоьшалла дина хила дезаш ду, хӀокхунна хӀара ХӀара хӀума дан бакъо ю. Оцу, масала, лоьрийн хьокъехь ма ца кхолла вай и хьал. Муьлха лор ву? Хьоьга хьажа а хьаьжна, хьуна диагноз а хӀоттийна, хьуна дарба яздан йиш йолуш, муьлха лор ву аьлча, эцу меттехь ма ца кхолла вай хьал, муьлханиг ву иза. Вайн дукха дика хаьа, деша а дешна, шен оцу тӀегӀан тӀе хьала а ваьлла, оцу стагана диагноз хӀоттае Ӏилма а долуш шегахь, и диагноз хӀоттийначул тӀаьхьа цунна дан дезаш, цунна яздан дезаш долу дарба яздан Ӏилма а долуш волу лор бен йиш йолуш воций хаьа-кх вайна. А оцу Ӏилман тӀе даьлча, и Ӏилма кхин а ладаме ма ду оцу могушаллел а. Эцу меттехь дона, хӀунда ца хаьа вайна иза? Ткъа мил волу цхьа самоучкана тӀе а доьлхий, вайна дарба ца яздой-кх вай? Молханаш а, мехий а детта дезаш долу, цо яздина долу молханаш а эцна, вайна мехий а доьттийтар дац вай? Масала, цхьана лулахь вехаш волу Ӏаббас, ChatGPT а йоьдуш дона, цо шена лоьралла Ӏамадинера аьлла. Вай доьзалхочуьра могуш воцуш хилча, вай цунна тӀе а вигна, цуьнга дарба яздайтина, юха цо аьлла долу молханаш а эцна, и молханаш муьйлуьйтур дац-кх вай? Вай чуьра доьзалхочуьнга. Ӏилманца, бусалба динаца ма ду иза. Россия йохар ярий, нохчийн пачхьалкх меттахӀотта ярий, шайна юкъехь башхалла йолуш ши хӀума ду. Нохчийн къам шайн пачхьалкх маьрша яккха бакъо йолуш ду, иза адекватный позици ю. Амма Россия йохо гӀертар иза кхин хӀума ду. Иза муьлхха пачхьалкхан закон гергахь преступлени ю. Вайна иза лаар цхьаъ ду, амма иза кхайкхор сонта хӀума ду. Тахана Ичкерин агӀор болу наха цу тайпа сонта кхайкхам баро нохчийн пачхьалкхан новкъарло ю аьлла хета суна. Ни одно государство не будет поддерживать людей, открыто заявляющих о своей цели разрушения РФ. Делахь, суна проблема ца хета, вайн юкъахь иштта кхайкхамаш беш нах хилар, иза вай бакъо ю иза. Цо цхьа новкъарло ю аьлла ца хета суна. Это рассматривается как призыв к терроризму, наверное, он это имеет в виду. Не, это не рассматривается как призыв к терроризму. Лоьран Ӏилманца дуьстича нийса хир дац иза. Нийса хир, дукха чӀогӀа нийса хир ду иза. Лоьран Ӏилмел а дукха ладаме Ӏилма ду бусалба Ӏилма. Иза хьан эхарт ду. Лоьраца доьзна долу хӀума и хьан дуьне бен дац. Бусалба динаца доьзнарг иза хьан эхарт ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ваша, хаттар динера ас. Айхьа ойла йина бен жоп лур дац элира ахь насчёт Instagram-канала и школа, и другие, должны ли они приводить источник, когда говорят, ткъа нийса иштта аьлча хир ду, оьшуш аьлла хетахь, жоп лур ахь, ца эшахь, чевне дац. Ва Ӏалайкум ассалам. Дела, ас ойла ца еш, жоп ца ло-м элира ас, амма аса ойла йийр ю ма ца элира ас оха хӀуманна. Цундела аса ойла ца йина хьуна хӀуна. Оцу маттаца доьзна долу хӀума, иза оцу тӀехь къахьоьгучара а ду, цу тӀехь дешначара, цара делча бахьа хир ду аьлла хета суна. Оцу хьокъехь долу жоп. Ну, по Украине тӀом сацбина, сацбахь. А вайн вообще цунах пользоваться деш ду хета. Валлаху аӀлам. Вайн, суна цкъачунна хьагуш дерг ду, и тӀом сацахь, ца сацахь, вай хьал тиша дуй го суна. Оцу тӀаме а ца хьоьжуш ду, цкъа вай хьал нисдан дезара вай. Интернет чохь ву-кх цхьа брат Мансур бохуш, цо ло-кх массо а хенан жоп крипта, валюташ лаьцна. Кхечу хаттаршна жоп, амма и дешна ву я вац ца хаьа. Цо массо а хенан боккха Ӏеламнах аьлла олу цо, иштта ситуацехь хӀун дан деза? Иштта ситуация мел йолу цхьа исключение яц цигахь, вежарий. Гой шуна иза, и ма дуй, и ладаме хаттар, масала, иза, цунна, оцу веше, суна хаьа мила вуьйцу, суна вевза иза. Цунна дешаран тӀех дуй, цунна кхин волу, муьлхха волу бусулба ваша оцу тӀе къахьоьгуш волу. Иза вайна хиъча, иза дика ду-кх, пайда ду-кх иза. Тахана хӀара хаттар кхоллур дацара. Стаго бохург дона тӀеэца, оцуьнца хьайн дахар дӀадахьа а дона, атта хуьлу хьуна. Ай ца хиъча гуьнан шеконаш кхолло, делахь хӀара хӀун ду те, муха ду те. ХӀума со хьенан цӀе яьккхира цу юха ала, и криптовалюта къамел дешча? Мансур. В общем, призыв я в целом поддерживаю, дукха баьржина вайн юкъахь ахь буьйцу и нах. Но самое главное, простите, довод у этих братьев, сказал какой-то учёный, это не довод на самом деле. Аят, хадис, как это понимали сподвижники. Къияс, иджмаъ довод ю хьуна ислам динехь? Ю дера. Суна довод муха ца хуьлу иза? Ахьлу сунна вал джамаӀа дона юкъахь довод лоруш ма ю иза. Иджмаъ хӀета-вета ю. Къияса иза шена нийса хетачо тӀелоцу иза, нийса ца хетачо тӀе ца лаца йиш йолуш ю иза. Амма довод ма ю. Ма дукха бохамаш бина-кх бусулба нахана оцу иджмаӀаца бина болу сацамаш. Масал далор дарий ахь, со уьш ца кхийтий хьуна со хӀинца-м, хӀун бохам бина бусулба нахана и иджмаӀаца бина болу сацамо. Тумсо, дуьнен чохь вевзаш волу воккха Ӏелим стаг ву, тоьшалла дина волу мутаӀеллимега ладогӀа мегар дуй, масала? Лам цхьаммо тоьшалла ца динчуьнга ладогӀа мегар ду хьуна. ЛадогӀа мегар дац мазхӀабахь аса. Амма и цунна хӀун дан йиш ю, хӀун дан йиш яц. Цунна хӀун дийца йиш ю, хӀун дийца йиш яц. Мел аьлча иштта нийса дац. Цунна хӀун дан Ӏилма ду цуьнгахь, хӀун дийца Ӏилма ду цуьнгахь, масала, цхьа вон дика къастадан, кхел ян Ӏилма дуй цуьнгахь, я дона даӀват дан Ӏилма ду цуьнгахь. Хетий шу дона иштта? Рузбан дийнахь рузба дайта дона хутӀба деша Ӏилма ду цуьнгахь, амма дона цхьа шарӀ кхел ян дона цуьнгахь Ӏилма ца хила мега. ТӀаккха дона цхьа хьарам-хьанал дона къаьста, масала, цхьа къияс цхьаьна кхел юкъадаьлла долу цхьа хӀума, и хӀета хила ца хила мега цуьнгахь. Воккха Ӏелим стаго цунна дина долу тоьшалла хӀун тоьшалла ду? ХӀара жайна суьйцани дешна вокхо, ша волчохь дешна оха жайнаца. ХӀара жайна хьеха йиш йолуш ву хӀара аьлла, тоьшалла цо цунна динехь, оцу жайнаца доьзна бен дац цунна тоьшалла. Это хӀун тоьшалла ду, хьаьжжина ду цигахь. Дукха хӀуманаш хьарам дарца, хӀара хӀун ю иза? Оцу иджмаӀаца дукха бохамаш хилла, вайн зулам хилла аьлла, элчан масал далий аьллера, масал далош ву хӀара. Дукха хӀуманаш хьарам дарца ду боху и цара дина долу зулам. Масала, печатный машен, радио, телевизор. Когда весь мир развивался, мусульмане отстали на сотни лет из-за таких решений и по сей день пожинаем плоды. Харц масал ду ахь далийнарг, со ваша, ахь далийна долу масал шан иджмаӀ яцара. Иза и цхьана Ӏелимчу наха хьарам дина иза. Иза церан къияс хилла. Амма хӀара бусулба нехан, Ӏелимчу нехан иджмаӀ ма ца хилла оцу тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тумсо, и цхьа тоба дерг ю исламан серло бохуш. 10 шо хьалха ду иза, мессенджер яра Zello бохуш. Аха, нагахь. Чохь а то же самое, цхьа къамелаш а тоже хаттаран жоьпаш луш, цхьацца Ӏелам нах бу бохуш. Цхьацца ерш йолуш хуьлура цигахь, короче. Эцийрех лаьцна то же самое, цхьа. Эцу хӀуманна юкъа бахийта мегар ду-кх и положение. И цхьа тешалла долуш, Ӏелам нахе, короче, цхьа йохуш. ХӀинца даже ладогӀа хьо волавелча а, даже мила ву ца хаьара кхунна, хӀинца хьуна и примерно хаттаран жоп луш верг вуй. Пример аьлла боху ас, и мичахь деш ву, хӀун дина ву. Реально, цу хӀуманна ойла еш, короче, чӀогӀа цхьа пайдехь хир долу хӀума ду иза. Дукха долу фитна дӀадийр долу хӀума ду иза. Юха и тоба дагеанчу, короче, цхьа Беркат Адам бохуш, цхьа накъост дага ву. Ильясов Адам ву-кх и? Ву, ву. Цо цига чохь дина къамел тӀе нисвеллера со хьалха цу чу а. Чо? Цо, и хӀун яра иза? Ша, короче, тоба дина бохуш, короче, да, ша элчун къаьхьа, короче, юхаваьлла ша бохуш. Цу чохь хеза хӀума хилла хьуна иштта, тӀе нисвелла. Цул тӀаьхьа, короче, да, пример цунна язде аса. Ахь и муха дуста тӀаккха, иджмаъ бохург? Эшар хьокъехь ма яц тӀаккха ахь юьйцу иджмаъ. Со уьш ас-и ахь-и дустуш дац иза дона. Иджмаъ бохург единогласие, единогласное мнение учёных, то есть. Массо а Ӏелимчу нехан барт хилла хӀума ду. И цунах бен ца олу иджмаъ. Амма нагахь санна оцу тӀехь массеран а барт ца хиллий, цу цхьаболу Ӏелимчу нехан кхечу агӀор хилий цхьа масала, оцу эшаршца масала даьлли-кх, значит, яц-кх и иджмаъ. Цунах иджмаъ ца олу. Иджмаъ иза массеран барт хилларг ду. Иза железобетонно ду, довод ю иза, бусалба динехь, бух буй. ХӀунда аьлча хьадис ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат харцонна тӀехь барт хир бац, цхьаьна кхетар бац, единогласие хир яц аьлла. Такого не существует, ба, единогласие всех учёных быть такого не может. Дела соваш. И цхьа жимма оцунна ву иза. Оцу хьокъехь тӀаьхьаваьлча дара те хьо дона ас иджмаъ бохучунна. Не существует, а муха олу, дера существует, дукха существовать деш. Цхьадолу иджмаъ дӀакхайкхадинарг ду. ХӀокху тӀехь иджмаъ ю аьлла, Ӏелимчу наха дӀакхайкхадина. Цхьадерг дӀа ца кхайкхадеш. Масала, цхьамма, шиммо цхьа хӀума хьарам ду аьлла-кх, цхьаммо Ӏелимчу нахах и хьанал ца дина-кх, кхечаьрга цхьаммо ца аьлла-кх иза хьанал ду аьлла цхьа хӀума. Иза иджмаъ лоруш ю. Цхьамма, шиммо аьлларг тоьуш ду цигахь, нагахь санна кхин цхьаммо а дона цунна дуьхьал хӀума ца аьлли, и санна дерг иджмаъ лоруш ду. Это у нас такое понимание этого термина, то, что среди людей распространилось. На самом деле нет такого. Опять же, надо понимать, про какие вопросы мы говорим. Ламаз, марх, закат. Тут есть единогласие. Дела соваш. Ас ма-аллара, цхьа жимма оцу хӀуманна тӀаьхьакхийча дара те хьо дона. ТӀаьхьакхийча боху хӀун ду? ТӀаьхьаваьлча. Суна хьахийдар яц, нийса ца кхетта хьуна и хӀума. Ламаз, марх, тӀаккха цу тӀехь иджмаъ, цунца боху хӀун ду иза? Ламаз тӀехь долу рукнаш, масала, оцу рукнаш тӀехь иджмаъ ю, амма цхьа кхидолу хӀуманна тӀехь ихтилаф ю-кх цигахь. И бохург далахь тӀаккха иза кхачаме дац хьуна. Ламаз, марха доцург ма ду, масала, и Абу Бакари, Ӏумари, Ӏусмани, Ӏали, Дела реза хила царна. Уьш и праведный халифаш бу аьлла болу и сацам, масала, иза иджмаъ ма ду. Я Къуръан вовшахтохар, цунах цхьа мусхьаф дар Ӏусман заман чохь, иза иджмаъ ма ду. Дукха хӀума ду, дукха иджмаъш ду. Суна ца хаьа, хьо цунах муха хетта. Муха делахь, иза-м, ас бохучунах хьо кхетчахьана, в принципе, иза тоьуш ду вайна. Вуьшта оцу иджмаъ долу хӀуманна Дала мукъ лахь Дала хьадоьллур ду хьуна, тӀекхуьур ву. Дади кӀант, хӀара дӀа ца йоьшу хьуна аса яздинарг. Дела реза хуьлда хьуна, хӀара цхьа мел а жима кӀоршаме йолу дера, оцу чохь ца йоьшу аса. Мел кӀезга цхьа 300 эзар, 500 эзар делла хир ду аьлла хетий хьуна оцу Джонсона? UFC лучший боец лоруш ма ву иза. Дукха делла хир ду. Не, иштта-м цхьа миллион ца луш-м товш хир ма дац. Цунна гӀадвахана цига хьийзаре хьаьжча, дика сом делла цунна. Цкъа мацца дагадогӀу шуна, Тайсон валийра, ну, цу хенахь-м хӀинца долу миллион, цу хенахь долу миллион, хӀинца долу миллион ма дацара. Цу хенахь миллион дуккха, дуккха, дуккха хӀинца долчул а, версия ахча дича боху ду сан. Цу хенахь Тайсонан деллера цара миллион. Иза-м Дустум ша хьалха даьккхинарг дара бан. Ну, плюс Дустум мел а самукъадаьккхина хир ду цунна. Бонусал хир ю-кх иза. Марадоне лям евро дарисаш. Я, обычно, что балош болу. За селебритиш буй, суперзвёзды. Царна миллион ца луш ца дерс. ТӀаккха ахь и хьахдина долу хьадис умматах лаьцна. И хьадис гӀийла ду моьттуш ву хьуна со. Дела, со хьадис Ӏилмангахь боху дийша со чӀогӀа вац хьуна. Нана, иштта метта мел дика ду хьуна, хьайн ца хуу ца дийцар. Ӏелимчу нахе хаттар гӀуллакх ду, суна билггал хууш дерг хӀун ду? ХӀара ахӀлу сунна болу бусалба нахана юкъахь иджмаӀ далил лоруш ду. И хаьа суна. Къияс а далил лоруш ду. Амма къияс вай ма-аллара ду, и къияс. Цхьамма иштта агӀор йина, и вукху кхечу агӀор йина, и тӀаккха хьайна нийсо хийцаш долчун тӀехь вазийш волуш ву стаг, амма иджмаӀ иза массо а умматан далил лоруш ду. А вуьшта хӀинца хьадис, цхьа хьадис хьаэца, масала, цхьа оцу хьадисе шен цхьацца тайп-тайпана риваяташ хила мегаш ду, цхьадолу риваят чӀогӀа хила мега, важа гӀийла хила мега, я уьш шадерш хьасан лоруш, я уьш цхьацца вовшах тоьхча, сахьихь тӀе дохуш, иштта шай-шай цхьацца, шайн низам ду-кх оцу мухьаддисийн. Оцу хьадисийн хьокъехь. Цундела и хӀума цаьрца шайца дийцар гӀоле ду, амма цхьа хӀума эр ду ас хьоьга, хьо нагахь санна хӀокху чат чохь иджмаӀ далил дац аьлла, вай ахӀлу сунна болу бусалба нахана. Хьо и хӀума ала гӀерташ хьо валахьа, хӀокху тӀехь вайшинна къамел сацадар гӀолехь ду, хӀунда аьлча хьоьца хӀара хӀума къийса ца вало. Нагахь санна и ахь бахахьа, хьо бусалба, ахӀлу сунна болу, ахӀлу сунна аьлла ду, бусалба дакъа дуй, оцунна хьо дуьхьал волуш ву. А нагахь санна и ахь аьллачул тӀаьхьа хьо ахӀлу сунна волчуьра дӀаволу. Кияс, иджмаъ учёных становится религией для тебя. То есть, если посредством этого что-то запретили или дозволили, оно равносильно тому, как если бы Аллах и Его посланник это запретили. Иджма становится ли религией? Да, безусловно. Иджма. Нагахь санна иджма царна цхьа хӀума хьарам дини, суна и хьарам хуьлуш ду. Цхьа хӀума хьанал динехь, и суна хуьлуш дац, хӀокху ахьлу сунна болу бусулба нахана хуьлуш ду, хӀунда аьлча ахьлу сунна болу, ахьлу сунна чохь иджма далил луш ду. Къиясах лаьцна дерг ду, нагахь санна къияс царна цхьа сацам бина болу сацам, делла долу фатва, суна иза нийса хийти, то есть обоснованно карадини суна иза. Суна и сан дин хуьлуш ду. Ас оцу фатвас суна хьарам динехь цхьа хӀума нагахь санна, ас и сайна хьарам дийр ду, ас и сайн доьзална, ну, сайн доьзала и хьарам ду аьлла, ас кхиор ву. Амма ахь и нагахь санна иза дерг дуй, иза ахь бахахь Дала хьарам динарг санна хуьлий хӀара, алахьа ца хуьлу дера. Ца хуьлу дера, хӀунда аьлча хӀара, масала, къияс долу хӀума суна тахана хӀара чӀогӀа хетта, ас и сайн далил лаьрна, оцу тӀехь со тӀаьхьаваьзна, амма кхана кхидолу, кхидерг дон чӀогӀа хетта, ас сайн дог-ойла хийца мега окху меттехь. Амма Дала хьарам дина долу, масала, Къуръан чохь хӀума, я Дала фард дина тӀедиллина долу хӀума, иза кхана Ӏуьйранна цхьа кхечанхьа, цхьа кхин хӀума чӀогӀа хетта, хьайн иза хийца йиш яц, я ойла хетал. А хӀокху меттехь цхьана Ӏелимчу стага шен цхьа анализ йина, цхьа хӀума, цхьана хӀуманна тӀехь цо бина болу сацам, суна иза тахана чӀогӀа хетта, ас иза цунах сайн дин дина, амма кхана дог-ойла хийцал мега сан. Иза масал далур ду ас, цхьана хенахь оцу мусафир долу хьокъехь ламаз дац дара. ТӀаккха мел хьайн шахьаре, хьайн юртара мел араваьллачул тӀаьхьа дац дан мега, и хӀума дон хьалха ШафиӀи мазхӀабан тӀехь хилла-кх со. Цхьа тӀаьхьакхиъна иштта ца хилла, цхьа по инерции хилла хӀума ду-кх и. Юха цул тӀаьхьа и кега иза, и мусафирш долу хӀума, и ихтилаф долу хӀума, цунна тӀаьхьа а кхиъна, и массеран дог-ойла муха ю хьажана. Кхега дон, чӀогӀа сайн карийначул тӀаьхьа ас хийцина оцу тӀехь сайн ойла. Иштта хила йиш йолуш ду муьлхха долу хӀуманца. Амма Дала, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьргара хьадеана долу хӀума цигахь иштта хила йиш йолуш ма дац иза. Цундела иза церан сийлалла цхьаъ яц церан. Амма дин хуьлу цунах, хьайна нагахь санна хӀун дина нийса хеттехь, дин хуьлу цунах, хӀун хуьлу дера. Оцу департаментера квартира гӀала, и мичахь Ӏаш шу те хӀинца? Сдавать еш хӀума. Иза квартира арендах хене волуш Ӏаш ву баккхий иза Францехь. Со цхьа ма яздина шуна личку. Цо и квартира под дубайский отель переделать йина, посуточно сдавать йича, по-любому цхьа клиент Нохчийчохь кийча волуш ву аьлла цуьнан. Часто в Инстаграме попадаются кадыровские понты на своих машинах на новой улице, где построили так называемые дубайские квартиры. Ну, хӀун дийр ду, керла район йича, ну, цигахь массарна ма яй, цац. Керлачу меттехь, хазачу меттехь видео яккха. Вала бакъдерг дийча, со цӀе ваьллачу хенахь 10 шо хан яьлла оха, 10 шарахь чӀогӀа дукха керла гӀишлонаш йина оцу цӀахь. Цхьа наггахь цхьа видео гой, и хӀун меттиг ю тӀаьхьа ца кхуьуш. Хан йойкъу ас, шорта хан йойкъу ас, дуй оцу, ю цуьнан хьуьйш, и хӀун меттиг ю. Оццул чӀогӀа хийцаелла и меттигаш яц, дукха гӀишлонаш йина. Къаьсттина жилой фонд чӀогӀа дукха квартира тхуна гӀишлонаш яц, уьш чӀогӀа дукха йина цигахь. Тахана цхьа видео тӀе нисвелла со. Цхьа кӀант ву, Сайхана охьа вогӀуш, цигахь пробка хӀутту боху цо кест-кеста оцу Окружной йолчу, Окружной автовокзалан и кхача йолу оцу меттехь. Пробка хӀутту, и пробкан гола муха туху гойту ша шуна олий. Аьтту агӀорш дӀа а воьрзий, тӀаккха чу воьду иза. Ткъа чу вахана цо гойту меттиг шуна, къехьа де ду-кх цигахь керла йина яккхий гӀишлонаш яц цигахь, хьалха со цӀера валле хилла яц уьш цигахь. Оцунга хьоьжуш Ӏийра со, я АллахӀ, ма дукха хӀума, ма дукха хӀума хийцаделла оцу цӀахь. Тумсо, по возможности в пятницу я хӀунда ца хьожу хьо эфир? Один раз ты сделал, тогда очень активный был чат. Всё равно на выходных больше людей бывает намного. Я там бу пӀераскан дийнахь, с пятницы на субботу бохург ду хьан иза, я там бу. Тумсо, суна бан тоьхна яц, ас язош гуш яц, суна гуш хьуна язош. Бан боцчу ас бан тоьхча хьуна, хьоьга яза а ца ло хьуна цу чу. Сообщение хӀутту хьуна, вы навсегда заблокированы в этом боте. Бот ву къамел Ӏа ца дойду, пожизненно бан туху цо тухучу хенахь. И строительный бизнес чӀогӀа выгодный бизнес ма яй. Нахана хӀусам хилар а еш яц, чисто ахча доккхуш бу цу тӀехь. Ду дера иза, бизнес ю иза. Это понятно. Ас боху-м. Аса ма и цхьа, и хийцаелла хилар, основа лаьцна бохуш дара сан, цхьа нехан, нахана цхьа керлачу меттехь буьйлабала лаар, цига баха лаар, цигахь видео яккха лаар. Иза цунах кхеташ ду-кх вай. Къаьстина кегийчу нахана луур ду дера. ТӀаккха и керла, и гӀишлонаш йина хилар, уьш еш хилар, и гӀала таеш хилар, иза хазлуш хилар, иза-м цхьа вон хӀума дац. Алхьамдулиллахь, дика ду иза, хӀунда аьлча нахана ю и цхьа а далахь, йиса а нахана юьсур ю иза. Ӏедалш хийцало, режимаш йоха дона, Делан мостагӀий дӀайовла, дӀабовла, йинарг дона, цхьа тӀамо хӀаллакйина хӀума ца хилахь дона, иза нахана юьсур ю Дала мукъалахь. Суна-м хазахета и, иштта нислуш. Можно кое-что подскажу насчёт микрофона, как лучше настроить скриншот? ХӀун микрофон вуьйцу ваша? YouTube эфиршкахь хуьлуш ерг вуьйцу? Давай, хьатас. Дала мукъалахь, и дегга герз дӀадер ду оцу боьха гӀазкхашкара. Демилитаризаци еш хӀума бу царна тӀехь. ТӀамо герз дӀа ца доху хьуна, сан ваша. ТӀамо герз до. ТӀамо и герз модифицировать до, развивать дойту герз дерг, оцу герзан гонахьа йолу индустрия, ша долу хӀума мел ву тӀекхета иза. И тӀе герз чӀагӀло, оцу тӀамо гойту эффективный хӀун герз ду, эффективный доцург гойту оцу герзаний, гӀалатлонаш, ледарлонаш гучуйоху, тӀаккха цара уьш нисйо. Цхьа жимма реалисташ хила деза вай. Вай цхьа сатийсам бу аьлла там бу, но сатуьйсу вай, сатийса йиш ю вай, но амма цхьа жимма реально хила ма деза вай сатийсар. ГӀазкхи тӀом беш а болуш, церан герз кхачалур дац, хӀунда аьлча уьш герз деш а боцуш, тхуна шайн дӀадиллина долу герз дӀа а тухуш, кхин керла тӀедеш герз а доцуш Ӏаш ма бац уьш. И герз кхин а чӀогӀа дан долийна цара. Шайн йолуш экономика, оцу военный промышленностан дӀа а хьажийна, оцу тӀехь къахьоьгуш бу уьш. ТӀаккха керла герзнаш деш бу уьш. ТӀаккха оцу хӀинца и дронаш дона, и кегий дронаш, квадрокоптераш дона. Уьш царна тӀехь развитие, цу керла, оцу шайн арми чохь дона керла и кхоьллина-кх цара. Оцара. Ну, хӀинца ВДВ санна, масала, ВДВ до, военный, десантный, унян иштта муха, иштта отдельный род войск кхоьллина цара. ТӀаккха царна оьшург гӀирсаца, оцу шайн герзанца, дешарца оьшург хуьлуьйтуш ду. Цундела иза реально хӀума дац иза, дон, иштта герз кхачаделла хӀума хир ду аьлла. Царна герз кхачадаларе сатийса ца деза. Царна эшам бан, тӀамаца эшам бан беза. Цаьрца тӀом бан беза. Нагахь санна хӀокху дуьнено цаьрца тӀом ца болабой, гӀазкхий эшалур бац. Тумсо, хьагӀинал и дронаш яцара? DJI хуьлу уьш обычно цара лелош. Цхьа биъ бухт хьалха эцна аса иза. Ловкъ шун цхьа цу ман кест луш. Камера хӀума оьцуш, кхин оьцуш, луьттана хьоьца бала ца хуьлу, и дрон ас оьцуш хенахь, полный шадолу документаш, серекаш йолуш, полный хьан цӀар тӀе йоккхуш, тӀехьа тӀе наклейка латийна хьайн номер юй, дрон иза а йолуш, иштта бен ца йохкура цара и дрон, полный цӀар тӀе яьккхина бен. Ну, хӀинца тӀе гой шуна, хӀинца чӀогӀа эффективный герз ма дуй иза, хилла-кх. ХӀокху Украинехь болабелла болу тӀамо гайтина-кх и. Хьалха дацара шуна иза. ХӀинца и дрон эца лела проблема яцара хьалха. Амма хӀинца оцу тӀамо цхьа керла агӀо хьайиллина-кх оцу дронашна. Цундела цунна контроль ян гӀерташ а бу. ТӀаккха хӀора пачхьалкхехь шайн армишкахь дона иза, и развитие еш бу. Оцу дронаш царна хӀинца милла болу тӀом хӀокху дуьнен чохь, цхьанхьа и балахь а, и дронаш хир ду-кх цигахь, как флагманш ду, на первом месте. Оцу дронаш царна бийр бу-кх тӀом. Валлахь, цӀар тӀе яьккхина бен ца йохкура. Оцу дронаш шен цхьа определённый карта ду. Оцу картица бен хьалха а модифицировать дича, болх бора цо. А хӀинца ахь оцу чухула хьалатича бен, шен DJI программи чухула хьалатича бен болх ца бо. Оцу чухула ограниченная зонаш ю. Виченца олуш. ГӀалахьа НАТО база ю кхеран. Ближайшие 50 яра, 40 яра километров. Вообще красная зона ю цигахь, вообще дрон ца ю цу агӀор вообще. И таких мест даже город чу къаьхьа красным обвести йина хуьлу. Оцу йисте вогӀу дронигара управление дӀа а йолу юне, юха а хьала айинчу метте хьайогӀу и дрон. Хьуна цу тӀехь предупрежденеш дӀагӀуьйту, цхьа йоккха движенеш хуьлу цигахь. ЧӀогӀа хала ду кхунна а дрон царна долу хӀума. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. А дрон, хӀун дрон яра ахь эцнарг, Москрамер 250 волу тӀехъяьллера? Муха ю аьлла? Москрамер вес оцу дронан 250 волу тӀехъяьллера? DJI последний модель юха йоккха йолуш дрон. Мини яц, йоккханиг ю. А, мини яц. ТӀаккха, конечно, цара регистраци йина даже. Цара на прицел ца оьцуш дика вуьту хьан хьо. ХӀинца дронаш аца так чӀогӀа контроль эцна. А, разрешение ца йо, цара регистраци йина ца яьккхина, и всё. Ну, регистраци йина, а шайн цхьа уже къайлахь на прицел оьцу-кх цара, хӀунда аьлча хьан дрон лело бакъо йолуш, курс чекхъяьхна, как бы праваш ю хьан дрон. Драйвер лайсенс санна, дрон лайсенс а ма ю хила езаш. Ага, уьш ма яц, уьш хатта ца гӀертара цара. Ну, кхузахь кхара на прицел со мел чӀогӀа лаьцна аса, хӀунда эцна, для чего эцна, кхарна дика ма хаьа со мила ву, хӀун дийла ву, хӀун деш ву. Несмотря на то, что хьо абсолютно мирные блогерские действия елахь а, если оцун вес 249 грамм хуьлу-кх а мини ерш. 250. Вес ю. Мини ецахь, значит, езох ю хьан уже. Кхин выше хилча, цара цу тӀе даже яза а ца йо, аз мел йо, там уже без разницы. Если 249 елахь, прям оцу дрон тӀе язйина хуьлу 249 грамм аьлла. Иза хьуна как, хьо сацавахь, полицис кхечара нарушить а цу де 249 грамм хиларо дӀагойту царна. Праваш ецехь а дрон айда йиш хилар. Цул лекхара хьа залехь айда бакъо ма яц хьа Европе. Почти массарнахь общий дӀанисйина закон ду моьттуш ву-кх со ас. Модель хӀуш вара со, DJI Mavic 3 Pro ю соьга. А, Mavic хилахь, аз в любом случае 250 хила ца Ӏа, аз езох ю. Ю, езох ю, йоккха цуьнан шен минус 300 евро чем-то бен ца дуьйр кхунах. 3300 евро ма шу со ездарон нир. Весам ца хаа суна. Ну, аз гоян, хӀунца, масала, хӀунца ахь цхьа боевой урс эца йиш ю ахь, цхьаммо хьоьга хӀума ар дац, Декатлон чуьра хьа эца йиш ю ахь, аз, ну, аз а эца хьо цхьанхьа лелаш хуьлехь. Вообще, аз ахь эцар уже на подозрении ма вуй хьо къайдалан герга. Аз а эца хьо лелаш хуьлехь, цхьа дополнительный подозренеш вызывать ю-кх акхан, цхьа цунна дагадайта-кх ахь. Кхар, как бы, цхьа новкъа йимик шу. Цу тӀехь харц вац. А так суна хаьа кхуза хьалха, яра тӀом баллалца, муц, бакъо йоцчохь, дороже дронаш хьаийдаш, лелайна нах, ийдина, херка а хиркина. Но а закон а доьший, а бакъо яц боху оцу законо. Хьа праваш ецехь. Делда, Асланбек, вай кхана коуч дахка хӀума дуьтур дац. Кхана Ӏийча, со как раз городе вовзаш ву. Ӏайдлан тӀе а ван хохтар ду, ца мегахь, хӀума лацалуш, юха яхана дӀалур ю-кх вай. Мегар юьйцур ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьо коуч бахка хӀума карадойтур дац, Дала мукъ лахь. Хьо Ӏаш волчу махкара закон ларван деза. Ахь хӀун дуьйцу ца хаьа суна, кӀант, амма Арцуевс кеста Россия юхуш ю аьлла тешина со-м сийсара TikTok чохь боху. ТӀаккха аса юхадохку ас мел дийца. Бакъдерг дийцича, цара дуккха хан ю дона цхьа дронаш ваьхаш, Америкера чугӀур ду бохуш тоьшаллаш дора цара. Цу чунна дӀакхаьчча бу. Асланбек, и дрон юха а ца луш, оцу Арцуевн по почте дӀахьажийча хӀун дара те аса? ХӀун накъост хир дара, дронаш хьовш луучу мосте? Вер иза. Хьоьгара дакъа хир ду-кх и вклад в борьбу. Да. Цхьа должность лойла ца хаьа, министерство мошенничества аьлла, сайн цхьа министерство хьайоьллур. Любой хьайн ца везачу стагана ас по почте дӀахьажийча, нормально цунна медвежьи услуги мегаш ю-кх. Мне кажется, так закон не работает, соьга хаьттича. Примерно, хьайн саг подставить волуш, цуьнан адрес хууш хьайна хилча, цу чу цхьа наркотик или цунна дӀахьажийча, к нему какие претензии будут? По-любому хеттарш-м хир ду. Нет, конечно, цара сразу же теснера аьлла цара хьалоцург вац. Цара вообще даже хӀума хоттург дац, но цара на прицел уьйцург сразу же, саг вуй. Да, теснарг уьйцург, данный момент хьо эс хила мега, на прицел эсна, то есть къайлахь хьуна хьайна хаа ца хууш, хьуна тӀехь хӀун леладо. А, ну это понятно. Цара суна. Эла, хӀокхара на прицел эц, хӀокхара саца вахара. Сецаш вац, но нас набех. Юха ахь цхьанахь, харцахь долчу ас айдохь, тӀаккха бакъдерг иштта дополнительный вопрос. Цхьана Ватикане бара. Как раз таки Ватикана ца кхин баш чӀогӀа бала ца хила мега. Как раз и Шахризада ма йитӀа оцу Италия лаьтташ Путин яхта. И снимать я вол еш валун со как раз инсани. Цигахь коуч бахка мегаш. Цигахь оцу Кома Ӏам йистехь Соловьёве вилла ю. Ас вуьйцуш вохуш цигахь буьйса йоху. Вилла хьайна хьаийца изара. Airbnb чохь сдавать еш меца? Цуьш мел дика ю, ала. ХӀокхахь, Триестехь ю Тимченко вилла я, ой, хӀу ю, яхта. Арестовать йина лаьтташ цуьнан. Живую гинера суна иза. ЛЗ-тӀе ма ца, подводный ца, катер санна цхьа дизайн йолуш, ма къиза яхта ю хаьа цунна цигахь лаьтташ. И царна дӀа ца луш, каждый месяц 22 тысячи евро за парковку дӀа а луш, латтош ю боху цо цигахь. Со дика хезаш вуй, цхьа настройки гира со, сан ваша яйтина скриншотца. Хезаш ву. Асланбек, хьо юкъара ваьккхина, суна бехк ма билла. ХӀа, ца веккхи со кхуза, укх наха веккхи со кху со волчера. Яра виллах вара со цхьа жимма цецваьлла, оцу украинчу бахьана цхьана заселиться а дина, оцу Швейцари дац техьа, кхечахь Франци санна закон, чтобы муьлхха саг дӀа чу ваха йиш йолуш. Ӏеса гочу вуй. А, ахь Соловьёвнаг йийца иза арестовать йина вон иза. Навальный команду яьккхира ма цунна, гучу яьккхира юха. Цул тӀаьхьа арестовать йина цунна. Ну, иза-м кест-кестиг цхьацца вандалаш чу белгӀи цара. Цхьацца пал беш лаьтташ вил. Кхузахь и оккупуш бу уьш, муьлш бу уьш, Испанехь хуьлуш болу. И закон дац кхузахь хӀара. Дукха сиха хӀара кхуссур ву оцу чуьра. Испанехь дуй хаьа суна иза. Чохь Ӏаш, баттахь, иштта саг вацахь, оцу чу, оцу чуьра ара ца ваккхало боху саг ю. Франция ду иза, Франция, Испания. Ну, хьан са дӀа ваха ваьхьар ма вац, цига хазина, там ларайна хьовсам цхьа чу гӀа, цӀа веача уже. Нету дома. Цига арам багӀало уьш, ну, короче, ара бохуш, дукха хан еза цига. По решению суда их только можно вышвырнуть. Либо цхьа жимма сом-ком кховдайо ахь, цхьа нохчий карор боху цига болх беш, цара ара кхуьйсу. Представь, всё равно цхьа Ӏовдал закон ду, да, хьайн хӀусаме чуьра саг ара ца ваккхало, хьовсам чу вон волу саг. Шайн дагахь хьан типа чу ваха, хӀусам йолчу сагана гӀо деш придумать дина закон ду иза. TikTok чохь гина суна видеош, цхьа цигайнчий уьш заселиться дина, цхьа инзаре йоккха, цхьа хаза, цхьа вилла чуьра. Цхьа накъосто аралеста бу уьш цу чуьра шайн чемоданаш царна. Вообще ла ца дугӀуш саг. Социальный объект чу моьтту швейцарш, а так частная собственность вряд ли там. Делахь, брат, суна гинарг социальный собственность объект. Наоборот, частная собственность есть. Социальный объект как раз таки йойтур ма я. Это и чё, частная собственность мо ю иза, хьо чохь Ӏаш валахь, хьуна дан йиш яц иза. То есть хьо, нагахь санна хьо чохь Ӏаш хьан хӀусам ю иза, хьан квартира ю иза. Цу чу хьо, масала, балха вахана, хьо балхара хьавеача, бухахь оккупаш карабахь, меллаша хьайн полици кхайкхина, уьш ара кхуьссур бу. Амма и нагахь санна хьо чохь Ӏаш воцуш, цхьа недвижимость ю иза. Масала, квартира ю хьан, я цхьа цӀа ду хьан, дон, дача ю хьан, наследство там, я масне хуьлу, я эца ахьа, сдавать йийр ю аьлла дагахь, дон, хьайн ремонт дина. Цхьа иштта меттиг иза ялахь, цу чу уьш баханий, тӀаккха цига низам муха ду, хьан чохь и меттиг ю, а церан чохь и меттиг яц, ахьа уьш ара бахахь, уьш ма хуьлу, кхин баха меттиг ца хуьлу церан, бераш хуьлу, ну, чу иза. Ткъа уьш ара баха йиш яц, хӀунда аьлча, ну, уьш шеллур бу, лийр бу, ну, цундела уьш, хӀу иза, хьан чохь и, хьан меттиг йолуш йолу дера, ну, уьш ара ца боху, хьоьга хьайн чохь, хьайн чу гӀо олу, а этих уже через суд. Дам цхьана агӀор справедливый нийса закон ду шуна иза, да, иза мила-милох цӀа ма дац иза. Хьо чохь Ӏаш вецахь, хьо цхьанхьа дӀа а вахана, хьан дом ду, пожалуйста, хьан бакъо ю иза. Но просто пустовать деш ма латте боху хьоьга иза Ӏедало. Цхьа хӀума деш хила дезаш ду а дом. Ахь цхьаьна сдавать деш дуй, всё, оцу чу ахь чу бахийтина болу хьайн законный жильцы шерг бу цу чу хозяеваш. А, масала, хӀусам, а, хӀусам яц, масала, Испания. Цхьа шарахь, хьайн Бельгия, я Германия, хьайн хӀусаме хьо дӀавахча. Цу чохь Ӏаш волахь, например, со карийча, я кхин карийча. Ма нийса закон хетар дацара хьуна. Хьайн царна а дуьсча. Ма реза вацара хьо цу законна. Иза масала цхьа суна иза дойзуш доцуш, суна цхьа тешнаберг хила лаьтта, ахь суна нийса ца хета, там бара, но аса и закон заранее довза а довзуш. Со хилча, ас гӀайгӀа бан бу-кх, ас законе дӀа ойла йича, суна справедливо хета, с обеих сторон. Сайнаг санна хӀусам юй, ас цунна хӀун дан деза, со дӀавахча, сдавать ян еза-кх ас иза. И всё, цхьа проблема тӀера йолу-кх цунна. Хьо, Асланбек, хьуна нийса муха хета? Хьан хӀусам ма ю, хьайна лаахь сдать я, хьайна ца лаахь сдать ца я. Хьан бакъо ма ю иза, ну. Иза на самом деле инзаре несправедливый, ну, харцо ю-кх и, и харцо хьуна еш верг окупас ма вац, и харцо хьуна еш дерш Ӏедал ду. Оцу Ӏедало оцу чуьра стаг ара а ваьккхина, и цхьанхьа чу вига веза цунна, кхин чу ван меттиг яцахь. Оцу Ӏедало яла еза цунна Ӏен меттиг. Хьо вац цунна яла езаш верг, ду. 10 а, ду, 20 а, хьайн ма-тов квартира, хӀусам хила йиш йолуш ма ву хьо. Ну, гайна, вай иштта дуьйцехь а, окху Ӏедало тӀаккха кхин доккхо хӀуманаш карор ду вайна, ахь дикка ойла а йина кхуза, цхьа уже годами, наверное, цхьа хан яьлча ойла йича, тӀаккха разобраться дича, тӀаккха бен ца кхета хьо законаш справедливо дале. А на первый взгляд, хӀунда цул а харцох хетаг ду хьуна законаш, кху санна саги шен законный, шен эсна йолу метте, масала, я пристройка, я цхьа хӀума хийца, цхьа хӀума дан йиш ма яц архитекторой, местной коммуной одобрить йина ме. А цхьайолчу метте ма даже бос хийца йиш яц, и даже одобрить а ца до хьуна. Цхьайолчу метте одобрить до хьуна, ладно, архитекторан ахча ло ахь. Но опять-таки хьуна одобрить деш йолу метте даже оцу одобрениега ждать до ахь. Дукха хӀума ду кхуза, недвижимость царна ловзарш ца леладойту-кх окху Ӏедало. Недвижимость цхьана агӀор ахь ахча дӀа а делла хьан ю иза, но, с другой стороны, кхин полностью, кхин хӀунца вай кхетам царна санна хьан яц кху цхьа а хӀума, хьан яц. ТӀаккха иза хӀунда ду, цунах хӀун пайда болу, ахь ойла йича дуккха а пайданаш а го хьуна цунах, эрна дац шадерг. Просто так дагадеана дац кхарна иза. Ну, иза оцунна шен цхьа бух ма буй, шен смысл. Ахь дуьйцуш долу, ахь хӀинца далийна долу хӀума, иза-м харц ду ма ца бац цхьаммо. Ну, окупас иза-м харц ма ду, хьан муьлххачу агӀор и дилча. И харц дацахьара, ну, кхуза массанхьа хир ма дара иза. И цхьанна меттехь ма дац, оцу шина пачхьалкхехь бен. Муьлхха йолу кхечу пачхьалкхехь яла окупас. Ас бохург-м, иза нийсо хилча, оцу шина пачхьалкхехь бен хӀунда яц и тӀаккха и нийсо? Бакъдерг кхин мичахь ю яц, бакъдерг ца хезна суна, наверное, хӀунца ахь ма бохура, оцу шинахь мех кхин кхечахь хирг яц. Суна Франция точно йолу, Франция дукха наха. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, оцу Франция именно оцу хӀумано пайда а бина, нахана Ӏен меттиг яьлла. Цхьана хенахь, можно сказать, суна а яьллера. ТӀаккха, ну, ас цхьана метте самозахват йина яц, просто уже йинчу метте, ну, как бы нисвелла-кх со, Ӏена со, уже цхьа йина йолу захваташ. И оцу хӀумано цхьа хӀума хаьа суна, захваташ нах яр бахьана долуш, оцу хӀуманах шайн сагатдан деза дела, цхьа шортта ахча долуш нах буй, цхьа совсем беда а доцуш вот. Латтог дара цара дом, ас цара ца латто, ас цара цхьаьна сдавать до. ТӀаккха ас цара дар бахьана долуш, нахана чу Ӏен меттиг ма нисло. Масала, хӀунца вай цӀахь, суна хетарехь, дуьнен чу цхьанна метта хир дац, вай цӀахь санна дукха пустовать деш домаш. Цхьанне сдавать деш доцуш, цхьа а хӀума деш доцуш. Нах шаьш цхьанхьа дӀа а бахана Ӏаш бу. Царех цхьабарш хотя бы шарахь цхьа оза цӀа боьлхуш хир бу, эцна цхьа ши бутт баккха. Цхьабарш вообще цӀа боьлхуш бац. Сенно лаьтташ ду церан дом. Я сдать а ца до цара, я шайна а пайда ца оьцу, я нахана а пайда ца бо цара цунах. Иза дуй тӀаккха нийса? Иза ма дац кхин нийсо. Церан бакъо ма ю, Асланбек. Да. Ла, дугӀу церан, шайн ца ла, ца дугӀу церан. Церан бакъо ма ю. Ас эцна и сан хӀусам ю иза. Ас хӀунда сайн лаа йо ас иза, сайн ца лаа ца йо ас иза, дац. Сан бакъо ма ю. С точки зрения конкретного индивидуума, оцу сагах лаьа, цуьнан бакъо хуьлу ас, а общество ю Ӏаш йолу. Ӏаш йолу общество в результате дукха пустовать деш, эрна лаьтташ домаш хуьлу-кх. оцу конкретно оцу сега бакъо бахьана долуш. Пусто латтош, домаш хуьлу, хӀунда латтош ду уьш? А хӀун проблема иза обществон? ЦӀе бахьана долуш. Цхьана сега чу ваха меттиг ца хилар. Опять-таки, оцу Ӏедало цхьана сеган чу окупаться вахийта закон придумать дан ма ца деза оцу Ӏедало. Оцу чу ваха хӀусам йолчу саган амал бан ма беза. Хьан хӀусам царна решить дан ма ца деза оцу Ӏедало. Да, или хотя бы хьан хӀусам царна де решить, допустим, Ӏедало уьш чу а вахийтина оцу чу. Хьуна цунах ахча луш хилча аренда. Масала, реза хир вара-кх, дукха нах реза хир бара-кх. И дан ца лаар ма дуй иза, Ӏедал не хочет на себя брать эту ответственность. Поэтому спихивает её, как бы закрывает глаза. На самом деле, со волчу городехь мэр ваха баллотироваться деш хилла, ас сразу къамел дуй, нахана дӀахоуьйтур ду. Оцу хӀуманна реза вуй дӀа ца хаийта, Дела, хьуна кхаржо тосур бац. ВогӀу вац. Шуна мэр хила. Делахь ца хаьа, шуьшинна, иштта хеташ хилча, кхин къийса хӀума, хӀоранна шен хетар хир ду, суна французский закон, как бы, нийсох хетта суна цхьана хенахь, и цу тӀе юха со вайла. Суна дукха пайда бина закон ду и. Дикачехь Парижехь Ӏийна со. Суна дукха деза и закон, Ӏад Ӏийша ма. Тидаме лацаш дон, и цунах пайда эцарш бац. Уьш бу. И низам дика хеташ. Асланбек, хьо-м ца Ӏийна иштта чохь? Ца Ӏийна. Асланбек, бахьа бац, ша Ӏийна шена пайда хилар цунах. Ӏийна аьлча-м даже нийса дац, со иштта конкретно оцу чу-м кхин ваха меттиг боцуш, иштта Ӏийна а вац цига. Со иштта Ӏаш болу вайнах хӀинца Париже, человек 20-30 цхьаьна а кхетий, цхьаьна чу Ӏийна, со уьш болчу хьашалла бен ца воьдура, даже цига буьйса йоккхуш, цкъа а сецна а вац со. Но уьш гулбелла меттиг цхьа самукъане, цхьа интересный яра, со хьашалла вахча чӀогӀа хаза а дара-кх цига. Цара дукхох йолу йоккхуш йолу ха, цхьа скотт олу цунах, цхьа совсем цхьа тиша цхьа зданеш ю. Уьш яра, уьш даже вообще заброшкаш яра уьш. Но наггахь царна цхьацца вилла хӀума кара йогӀура. Кхетий, за городом, ну, пригородах Парижа. И вилли условияш дика хуьлура, короче, чу шен полностью яккхий. Оцу вилли уьш Ӏаш хенахь, как бы, более интереснее хуьлура-кх цига хьашалла ваха, самукъане а хуьлура. Кхетий, даккха. Царна вилла кара йина, уьш цига Ӏаш хилар цхьа суна хазахийтара-кх, кхетий. Со цига хьашалла бен воьдуш вецара, со цига Ӏаш вецара. Просто царна а меттиг хила хазахийтара. А иначе оцу скотт чу церан Ӏойла дукха, скотт чу я хьадохуш хи а дац хьуна, гӀаш тахадина хьадийнарг бен. Хотя центре Парижа ву хьуна. Со совсем хала ду скотт чу Ӏий. Ну, оцу виллачу тӀаьхьара арам бехира уьш. Ара а хӀунда бехира? Просто коммунальный услугаш дӀало бахара цаьрга. Кхин хӀумма а ца бахара. Айда, оцу хозяинан ахча, хозяин вообще цаьрга хӀума, царна гина а вац. Ӏедало бахара цаьрга. Хорошо, Ӏаш буй шу? Но коммунальный услугашах ахча дӀало. Ткъа дика ду шаьш дӀалург ду аьлла, дӀадала тохабелча, оказывается, задолженность хилла цига йоккха гулъелла. Дунеха а Ӏийна нах хилла цхьа йоккха, короче говоря. ДӀаяккха шаьш лург дац аьлча, арабехира-кх уьш. Ахь коммунальный услугашах ахча дӀаделчхьана, Ӏойтуш бара-кх цига чу нах. Вежарий, телефон охьахууш ю сан. Вот я дӀайирзина вай эфир. Таханен тоьар доьлла хийца суна. Зарядный яц компьютер. Ва, эм ю иза. Цунна тӀе вахкар, йоккха проблема ю-кх сайн иза. Алла гӀаьттина дехьа чу вахана, цу чу вахийна, Ӏий веза, режим кху зарядка эцалц. Везде улу машина. Субу сумня. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.